2 15 86. Esta dushi, pika pa drenta, pika pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mesa, ora bo tin manda buska kos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibi container tur siman for di Merka, for di Amcar i tambe for di Europa. Rock Cargo ta na bo servisio ekselente i nan por transporta tur loke bo bin kuné tambe Te dilanti porta di negoshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke abo? Ro Cargo Services ku nan telefòn 717 6502. Pa ya me voy! He e, hestun wolo e grill ta bin pa bou no. He e e ne mester a gana premio mayor amo. Wolo masha dushi ne di karni ta bin pa bou. Wara mi puntra nan. Hey, palu wat? Kiko ta kiko? Amo ta kiko paso amo? Mira ki holo ta mata nos pa bou aki amo. Bon tende di ABC, nos amigo Nelson Apolinario. No, mi ntende di dje. Homber e homber aki no ta bende karni di kalidat ruman. Nan ta keda na kaya Aton number shete, kaya Industria pariba, ku nan telefon shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ke nan ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, strip loin, pork chop, rib eye i tambe wings chicken legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karni awor no. Ku esti wega kompadre. Homber karni ta lo masha dushi mi kompadre. Mi ta ki ban pa no bai, ban pa no bai. ABC di nos amigo Nelson Apolinario. Hombo, tu kami mi ta baña, hombo, tu kota karu, kompadre. Pero kompadre, bo no tende di Kadushi Mini Market? Unda esei ta keda yu? Esei ta kaminda Chabou no, kompadre. Einan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes di nan rekinan, kompadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur kos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e, pasobra nan ta bon surtí, pa preis bon, komestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko, Tera Kòrá, Antriol, Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental. Nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin ne pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera Santa Comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. Y no lubida cu e servicio ta di ocho or y meinta pa diesdos or y di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se conten nan ki tole malo ambo. Mira kinan nan ki ya casa kinan ta bisa ta ki sortie ta biba kinan. Bon tende di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya yaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kurá, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe kompader. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn 795 33. Nan ta keda kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes pasobra e container aki sibi boca e oloki. Mister Sweeper, nan a yega caba! Ay mi amor, ki nos ta bay come we? Ay mi sa, a mi a cansa di cushina caba. Ay amor, bo ntende di Antorcha Bar Restaurant? Antorcha Bar Restaurant, esey ta keda anto? Esey ta keda caminda cu Marie keda trahando parti pariba ey. Si, si, na Kaya Nikiboko Noord. Gaña! Ko serio restaurant nobo? Nobo, nobo! Mira aki, di Clara ku Ramon. Nan ta ofresé bo kuminda krioyo, krioyo. Anto ku moro, batata òf aros blanku. Mira aki, e kabritu stobá. Esta dushi, no? E baka stobá. Ai, mi amor! Ai, ai, ai! E bakalau, si! E bakiyou masha dushi mes, ambu. Esta bo, no? Antes sopi mondongo ku un poke dafó. Mira aki, nan ta warda bo. Bo mesa na unda? Na Antorcha Bar Restaurant. Anto bo ta sinta kome den friu, kompadre, den friu! Mi amor, ban pa kaba, ya mi poko ta kore awa aki kaba. Yama nan bisa nos na kaminda, shete ochenta, bintiseis shete dos. Dushi! Ai, mi stima bo, bo sa? Mi ta namorá di bo. Dikon, mi amor, nos ta kome dushi awe na Antorcha Bar Restaurant. Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta 717 41 41. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream aw. Ice cream di ki sabor bo ke come anto, compadre? Pasobra bo pensa, sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai, compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sta si core pa yega to? Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta e lovers ice cream, compadre. Masha, masha dushi mes. Bo mester sa, abo ke shon ta pleita, bo san ke drecha lovers, bo sa ta make love tranquilo, suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, sòpi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi Covid 19 ki ambo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua wo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira aki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente bo mester pasta di djente bo tin mester tambe di kiko mas kiko mas bo tin mester bo mester lechi pa yu bo mester tambe bo mester pampers ku tur eseinan. A Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefòn shete unu shete, shete un shete ocho. Wing Chun Supermarket, ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado. Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña, no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus sea, compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, Diesinku ochenta i seis Esta dushi Pika pa drenta pika pa. Cartes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu. Mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaik pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Cartes yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Cristo Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Cartes, e palasio di mosaiko. Cartes ta abrí di djamars pa djasabra, den siman di ochor pa diedusor i dosor pa seisor. Djasabra di mitar di ocho nònstòp te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Cartes, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke da ba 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 ba. No! Stop ku e bamento di tire i bese ka Frey. Frey ta drecha mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa luwa ta pasa ei, lik lik, ku su tire drecha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, claro ku si! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. E e mira hende den stadion ki amo stadion ta bala bala kompader esta nechi e bala ta kore riba kasalon e bala toka bunita pasa patras Buscando un hungador di ekipo veterano, bunita, nan ta toke padilanti, esta nechi, bala ta core, mira kita asina kita hunga bala. Joseph Ridderstaat ta bisa bo, hunga bala nechi, fair play. T'esey ta e mensahe cla y raspa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di color na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, ey! Pa Luwata, kiko falta yo? Ta number pa gana? Ta como ta contento asina? Mira aki, maña dos negoshi, dos supermercado cu mi ta cumpra cu barato, compadre. Yacin cu Suyan Supermarket. Estoy haci wega. Mira aki, Yacin Supermarket, Suyan Supermarket, baratisimo, compadre. Tanto na Playa como na Rincon. Kico bo ta warda? Ban pa bo mira con barata nan ta. Cu nan telefon 717 15 46. Aya me voy. M'a yega, m'a yega. Oh, Belua, m'a yega. Ey! Ora bo tin mester un bon kompania, un kompania pa instalá bo kas, bo negoshi òf bo apartamènt, anto nos ta papia di Electropro BV. Mira ken aki ta pasa tur tipo di koriente, dos binti, tres ochenta, shen binti shete vòlt, kompleto e nan aki ta kompader. Ora trata di instalashon, kos bon, ku no ta tasi kòsfluit ni nada di kone, ta Electropro BV bo mester ta no. Mira aki shete unu shete, nobenta i un seis dos ta e numero di telefòn, nan ta keda na kaya Krabbe 28. Electro Pro BV, pega e luz pa nos baila. Tung Fong Store, ora ta trata di kosnan personal ku bo tin mester pa bo mes, anto mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Tur kos bo ta haña bo. Bo ke laga bo frei, bo kasá algu nechi, Tung Fong Store. Bo ke laga papai algu bunita, Tung Fong Store. Tung Fong Store, aiga na na Kaya Corona. Lisa ta warda bo. Lisa! Tung Fong Store. E e mi tin gana di come un bon hot dog amo. Bon hot dog? Na son doggy dog como se ta no. Amo e cari cari wo. Esey ta di papia mes compadre. Masha masha dushi mes amo. Kiko mas nan tin amo? Amo nan tin galiña tambe compadre. E galiña stobá cu nan tin ta masha dushi mes amo. Anto bo mes sa son doggy dog ta bin camin bo ta. Ke men di fuera bo bay drenta stadion, dilanti stadion e ta para. Ke garoshi. Son doggy dog bon poera no. Bam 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 lia pa nos come un bon hot dog. Dushi amo. Son doggy dog bo den tur dia. Multipost, ofreciendo bo nan servicio amplio di Multipost Copy Center, cu nan servicionan di copia blanco y preto of di color, badge pa compania, organisacion deportivo, damas club etc. Business card di cartolina of di plastic, pa bo diseño, certificado, invitacion of flyers, t-shirt, banner, stickers y hopi mas. Tambe nan ta ofrece bo e copiermachinan Toshiba, Lexmark y Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama nan na telefòn 717 36 60 òf 795 95 95. Multipost Bonaire ku kara na kabes, nada un por bai robes. Haya nan na Kaya Industria number dos. Silfam Cargo and Transport BV. Pa tur karga ku bo ke drenta Boneiru kuné, nos ta traha e papelnan di duana rápido. Nos ta entregá bo karga te den bo kas. Silfam Cargo huntu ku Always Transport ta duna bo e oportunidat pa kumpra BTW vrij na Hulanda. Djis tuma kontakto ku nos na 701 33 22. Silfam Cargo en Transport BV. Webo no. nochi, webo nochi. Welcome, welcome. Esaki ta e narracion cu ta sona te den bo curason. Unda mas y un caminda nada menos cu no ta na Bos di Boneiru. Awe nochi mi ta bisa bo ta bay ta un tremendo partido. Enton ken mas pa trece esaki pa bo cu no ta doble ere sinta den stadion trece bo e narracion y e comentarionan cu bo tin custumber di scucha cu ta bin tambe te den bo curason. Nos ta Pawe tras di camara nos tin Boris Luo, nos tin Kenny Winklaar tras e controlnan kinan den stadion, nos tin Jarit da Silva piloto. Naturalmente nos tin Watty na Veneciana cu su casonan comercial cu ta trece nan pa bo seta claba, es bidin bum bam. Y unda mas cu nada menos cu ta na studio nos tin e capitan di tur capitannan, ku ta piloto Feliciano tras di control den studio y naturalmente pa abo tambe akinan banda di mi un saludo siginan pa Renny Winklaar ku hunto ku mi awenochi ta bai trece e tremendo partido akinan pa abo ku sigur sigur ya caba prome ku partido a cuminsa nos ta mira un stadion un tiki mas yena keme mi ta kere awenochi nos tin hopi chens di yega locual ku nos a yega mira akinan caba ku ta ta e partido entre Flamingo ku SV Vespo mes ku a bula mil. Kimen nos tin chèns di mira esei tambe awenochi. Sigur sigur. Kimen prepará bo si bo ta na kas mi ta komprondé ku bo si Boneiru ta tresé pa bo meskos ku bo ta sintá den stadion. Pero bèrdat ta no tin nada mas dushi ku ta sintá banda di nos aki pa eksperensiá lokual ku bo ta sinti den un stadion yená ku hende asina aki. Lokual ku mi ta trata na bisa ta invitá mi ta invitá bo bin stadion. Pero si pa kualke motibu bo ta skuchando nos na radio, si pa kualke motibu bo ta bezig kaba bo ta wak nos akinan riba Facebook, no skit, pasobra akinan ta bai ta e emisora ku ta bai trese pa bo kompletu kompletu e narashon ku ta meskos ku ta mira bo ta mira. Nos ta trese pa bo kompleto. Awe nochi tambe mi ta bai trese bo e dos ekiponan ku ta bin awe. Esaki ta semifinal awe nochi, un partido klasifiká semifinal di Kopa FFB 60 aña. Anto awe nochi ta e ekiponan ku ta tuma turno ta SV Estrellas di e bario di Noord Saliña i SV Vespo di e bario di Rincon. Laga nos kuminsá lokual ku nos tin ku bisa di parti di Rincon. Nos ta kuminsá ku SV Vespa su alineashon. Nos ta mira ku SV Vespa ta kuminsá akinan ku Myron Rombley den gol. Nos ta sigui mesora pa e hungadónan ku ta Reydolf Felix, Eleonard Yanga, Jamison Piart, Rutger Today, Justin Trinidad, Christopher Esenia, Virgil Hercilia, Wendrickson Martes, Keanu Hunt i Rowendy Anthony. Riba banki nos tin Daimerick Kasper, Julian Offermans, Jayden Christian, Alexander Piart i Edson Sint Jago. Esei ta ekipo di Vespo. Vespo naturalmente ku nada menos i ñoende menos ku Elvis Sint Jago na kabes, un di e grandinan di futbòl di Antias. Nos ta sigui mesora pa e ekipo di SV Estrellas. SV Estrellas ta kuminsá ku awe den gol Joel Reina. Nan ta sigui mesora ku Rigel Jansen, Gerson Agustin, Leon Pieters, Jergy Winklaar, Adri Sirberi, Myron Sirberi, Gabriel Alberto, Omar Semeler, Sigrel Burnett i Bake Charles. Riba banki nan tin Jairo Sterling, Javier Marta, Gideon Cicilia, Edeljohn Den Boef, Bradley Richardson, Emiliano Theodora i Shurandy Alberto. Kabesá pa nada ménos i ñoe ménos ku tambe ta un di e gran futbolistanan di Antias tambe mi tin ku bisa ku ta Obi Robert Winklaar. Esaki ta e dos Ekiponan ku lo bai presentá pa bo na awe, dos ekiponan ku lo bai hiba e bataya den stadion ku sigur sigur awe nos ta verwagt tur kosnan spat. Pasando un ratu riba ambos ekipo, bo ta mira ku den ekipo di Vespo ta bèk riba tereno despues di ta tin despues di ta tin ekspulshon, laga nos yam'é asina pa nos no bisa ta kita e motibunan, pero bo tin bèk Jamison Piart ku sigur sigur ta un di e F dieseisnan di ekipo di Vespo ku hopi speed riba e liña parti dilanti i tambe ta e bèk den parti defensivo Virgil Hercilia. Esaki ta e dos hungadónan ku ta regresá pa ku SV Estrellas. Mi ta kere awe nochi ta bai mira pa prome bia nos ta bai mira Joel Reina. ku ta para den gol pa e ekipo di Estrellas. Banda di Joel Reina mi ta mira tambe Leon Pieters ta un hungadó, si mi no tin erá kisas ta bai ta un hungadó nobo pasobra mi mes no konosé e nòmber, den banda di tur e nòmbernan kaba konosí, pero un bèki nos ta mustra bo anto si bo no ta ei den stadion aki kòrda bo ta skuch'é, si bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é, pero si akaso bo tin bo internet anto bo ta wak nos. Facebook. Like nos, sigui nos, pa asina ki semper bo ta atento riba e Facebook di Bos di Boneiru 94.7. Si bo ta skuchando nos radio awor aki mes ora, sali bai busk'é, asina ki pa bo hañ'é, pa bo mir'é i pa bo tende e narashon ku ta zona te den bo kurason. E parti di árbitro ku ta bai hiba e partido aki awe su arbitrahe, nos tin ku rèfri prinsipal awe nochi ta Kurtley alias Koki Winklar, asistente. Pa su prome lijnsman cu ta Ashir Martinez. Victorioso contra e ekipo di Uruguay cu un score di 2-0. Cu esaki nos tin cu bisa cu Young Boys awe nochi sigur sigur ta den ta den friu. M'a mira un par di nan kaba ku jacket ta kana rònt den stadion aki pasobra ta friu nan ta sintá ta warda den final kaba. Esaki ta di dos kampionato ku eigenlijk laga mi bisa esaki ta final di promé kampionato òf por mira e komienso di e di dos kampionato pero Young Boys ta un ekipo hóben aki nan na Boneiru ku a kaba lanta i ta konsistí praktikamente di muchanan hóben ku ta praktikando e ekipo parando e deporte di futbòl. Anto e mucha hóbennan aki akinan na Boneiru ta tur lokual ku hendenan ta papiando riba dje riba kaya awor aki i no solamente di e ganá ku nan ta tin pero mas bien tambe di e spit i e furiosidat ku nan ta hunga bala kuné. Young Boys sigur sigur kla kaba prepará ta wardando djabièrnè wardando e resultado di djawe-nochi pa wak ta ken nan ta bai topa den final. Anto nos tin ku bisa ta dos kos tin Renny. E koki por bira un final Noord Saliña kompleto òf e tin ku kompetí un final kaminda Rincon lo enfrentá e bario di Noord Saliña. Pero un kos nos tin si ke muchanan di Young Boys di bario di Noord Saliña a klasifiká pa final. Korekto Rayo. Bo nochi bo nochi radio escuchanan tambe di Bos di Boneiru. Cordial saludo di mi parti pa bosnan tur preparando pa nos bai haña e prome parti. Manera bo ta bisa Ryan, nos por haña un final. Pa prome bia den historia di Estrella y Young Boys di e bario di Noord Saliña of nos por haña Rincon contra Noord Saliña. Esei a yega pasa den pasado caba. Exacto. Si. Pero por bay tin historia djabierne si Estrella gana awe nochi bo ta haña dos team di mesun bario ta bay topa otro di e bario di Noord Saliña paso ta tin final di bario di Rincon nan. Bo sa Renny, den e parti di comentario algun partido par tras nos tabata papia over di eigenlijk pensando cu e partido di Uruguay cu Young Boys no tuma lugar. Nos ta, ami mes persona tabata comenta cu mester tene cuenta cu Young Boys anto ki grandi lo ta bijvoorbeeld pa comunidad di Boneiru si berdad na final por resulta cu dos ekipo di Estrellas ta den, dos ekipo di Noord Saliña ta den final. Dicon mi ta bisa esaki? Pasobra esnan cu no ta volg nos, nos amigo Enoch Meladen cu ta ta di Estrellas del Alma, anto ta un cabayero di e bario di Noord Saliña a perde su bida e aña aki, cu sigur sigur Boneiru completamente a conmove cu e mucha homber aki y nos tin cu bisa tambe Obi, ku ta e entrenador di e ekipo di Noord Saliña, esen di Estrellas, a bini e aña aki i e ta dediká sigur sigur e kampeonato aki na nòmber di su bon amigu, eks su hungadó ku el a hunga pa hopi aña huntu kuné tambe, ku ta e hungadó Enoch Melan. Ku ke tur bai nos tin ku keda menshoná nòmber grandi di un futbolistanan ku un baluarte grandi ku nos a pèrdè. Anto banda di esaki e aña aki sigur sigur bo tin ku bisa di Vespo tambe. Nan kada un tin a hunga paso Vespo tambe a pèrdè sigur sigur un di su baluartenan ku a hunga pa hopi aña militá den Vespo ku sigur sigur ta e best truck driver kinan ku ta ta Etienne tambe den fin di siman ke men tin hopi emoshon den wega aki pa ambos ekipo. Ambos ekipo tin motibunan pa bin hunga we fuerte i dediká e wega i e final di kopa aki di FFB na nan baluartenan ku a militá den nan ekipo Renny. Esei ta berdad, korekto. Informashon ku bo por konfia. Ryan Marta ta duna bo e pitaso mesora tambe pa e inisio di e partido. Un tiro di distansha den man dje portero. E tiro ki ta. Anto banda di esaki e aña aki sigur sigur bo tin ku bisa di Vespo tambe. Nan kada un tin a hunga paso Vespo. Inicio di e partido, un tiro di distancia den man dje portero, e tiro ki ta. Kopa aki di FFB na nan baluartenan ku a militá den nan ekipo Renny. Esei ta bèrdat, korekto. Informashon ku bo por konfia. Ryan Marta ta duna bo e pitaso mesora tambe pa e inisio di e partido. Un tiro di distansha den man dje portero. E tiro ki ta. Di Papa Isenia. Bala ku. E bala den tereno Virgil Arcilia. Otro cabezazo, otro saque di banda. Saque di banda. Virgil ta saque bala. E bala ta bounce cai yega cerca Wendrickson Martes. E ultimo homber di equipo di Vespo. Ta bai pas pa tras. Myron. Myron Rombley ta remente dilanti. Bala ku ta yega serka Big. Big ta lag'é batata. Saliendo Estrella. Yang no por dominá. Koriendo kinan. E hungador Todey. A Virgil. Bala ta yega serka Keanu Huns. E meimei tereno pa Todey. Todey ta tarda un poko antes hinka pia. E bala ta sali na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Vespo. A mira hungador Rutger Todey. Sí. Duna banto. Net mi ta kere avisa bo, pero bant tin bia no ta tur kos, pero bo ta mira tambe e manera ku e ta e ta kore un tiki mane ku e tin un tiki problema ku e pia, pero Rutger ta un gadó ku semper ta hunga trankil, e no ta un gadó ku ta hunga riba velosidat, pero e ta lokual ku nos ta yama na hulandes hopi balvast. Atacando equipo di Westbrook. Jergy Winklar ta rechasa e bala. Ta yega cerca Omar Semerero. Ta lag'e pa Tata Alberto. Mesora back pa Omar. Omar ta kap bunita. E tin ku laga e bala bai. Bom pa Tata Alberto. A Tata buscando y nan e bala ta liega te den se pia di e hungador Piar. E ta entreg'e na Keano. Saliendo Westbrook riba velocidad. Atacando Keano. Keano su toke pa Giberson. Piar Giberson pa Keano. Tiro! E portero! E portero ta trece salvacion! Tiro Bo di sa esquina. Renny, na e momento ku mi a hisa kara wak ku e linesman no a hisa bandera, mi di aki nan ta gol. So Correcto. práktikamente e mucha hòmber ki ta ta riba punta di sinku e meter área di sinku meter ku eigenlijk un tiro riba gol. Pero einan bo tiro tin ku bai laira pasobra portero ta sere hoki kòrtiku. Eta Anto kila sí. hasi Tiro lastra abou cu ta dal den portero su curpa y ta bay bira un tiro di skina. E bala cruza pa Beto den area grandi. Rechazo di Myron Silverio. E bala ta yega cerca Gerson Agustin. Gerson ta kap, e ta lora bay mas patras. E ta buscando un compañero ta haña Omar Semeler. Omar e ta entrega e bek na Agustin. Agustin ta subiendo. Su pase ta largo. Bala no a sali. E linesman ta indica. E un pase di Wendrickson Martes. E mester bira tiro liber berdad pasobra e hugada ei bo no por e keeper no ta tin maki ku e bala ku man. Un tiro No, liber. pero e keeper no ta tin otro opcion tampoco pasobra bo ta mira ku Myron Silveri ta ta direccion di keeper ta bayendo caba anto e bala di mes a bay ku un Un boog, bo ta bisa asina aki, di Wendrickson Martis, ku a, ami no ta komprendé mes ki Wendrick Martis ta pensa Mi kinan, Randy, tampoko paso. no a komprendé, pasobra e tabatin tur espasio ku e por a dominá su bala trankil i nan. Sak'é na banda, Banda, kiko sí. ku ta, pero no bai un terugbal haltu asina i bèk pa keeper, ku bo ta pone bo keeper den posishon ku e tin ku dominá e bala ku un adó ku velosidat manera Myron asina ki ta bin bèk, ta riba i bo Byron Silveri. Bo ta mira ku akinan nan ta apliká e regla ku segun mi ta nuebe meter fo'i gol òf ta diesun. Kaminda mi ta wak e diesun meter pero ta keda indirect ta bira un free kick den den doelgebied. Bo tin ku konta di bo rand di bo tin ku konta di bo rand di liña eigenlijk pa bo wak si bo krusa nuebe meter bo tin ku konta di e liña di gol nuebe meter bin pafó. Exacto, enton esaki bo ta mira tambe ku awor aki bo ta mira ku Myron tras e bala e ta bai hunga un dos ku Jan Silveri esaki por praktikamente por ta e prome gol pero Vesbo kompleto para den goalingnan pa tene ki tapa e bala di Jan Silveri. Un oportunidat bon pa ekipo di Estrella na e momentonan ki Jan Silveri tras e bala nos mira Myron Silveri tambe dos Silverinan ta tras e bala un ta largo un ta kortiku un tin number dies e otro. Myron, e tiro! Den curpa dje defensa di Vespo. Nan ta sali facil. E rechazo ta bini di Keano Hunt. Sake di banda. Sake di banda. Einan trobe bo ta mira Keano por a yega rust a wanta su bala. Trece tra paso tur e un o dos estrellanan hala bin abou. E so a keda den hoeki pariba ya. Exacto. Locual cu bo ta mira tambe, mi ta mira practicamente esaki ta un gado cu bo ta mira ta bin toch ta sa sucede den futbol. Pero hopi ekipo no ta train pa esaki, anto no tin un plan pa cu hinca un gol. Pasobra esaki ta practicamente un oportunidad di gol, pero masha tiki bo ta mira esaki cristalisa den futbol. Correcto. Bala ta sigui drei, ta yegando cerca Sigral, Burnett. Burnett un pase buta bon riba e banda robes. E cruce ta bini den area! E cabezazo di e hungador Wentley Anthony pa Keanu Huns. Keanu tambe ta turna. E Keanu Huns nada, ta den duro. Jerzy ta sali bon, atacando. Exacto, mane nos a bisa Jerzy Winklaar no a cuminsa e proximo partido, pero Jerzy Winklaar ta un hoben, segun mi e guy ki lo tin diesnuebe, pasobra mi a wak un par di aña pasa ta hunga U diesnuebe final, pero lo tin diesnuebe kinan pa binti aña mas atrás, pero un tremendo hungador, bo ta mira kinan tambe el a para e bala completamente sin ki para Keanu Hunt su careda. E bala cerca Gerson Agustin, Gerson riba e banda derecha ta bay cruza completamente desvia sake di gol. Sake di gol na fabor dje ekipo di Vespa. E partido ta empatá na sero ora ku nos tin shete minüt kaba riba nos oloshi. Shete minüt riba nos oloshi. Shete minüt bai, dos oportunidat. Un ku Vespa a demostrá kaba su velosidat kontra ekipo di Estrellas. No por a kristalisá. Anto un free kick nos por a yama den doelgebied di e ekipo di Estrellas. E bala ta den tereno, serka Rutger Todey. E ta kabesa e bala, dominá pa Tata. Tata ta entreg'é na Gerson, un tiki dilanti, pero rechaso ta bin di Anthony. E ta kai serka Papa Isenia, e ta kap bunita, kita e hungador fo'i su kurpa. Pase largo dilanti buskando Redolf Fele. Portero ta sali, e portero kita atento, Ryan. E portero kita ta pará hoy práktikamente riba e dieseis kaba na e momento ku e bala ta bin. Pero esei tambe por tin su peliger kuné. Sí, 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 sí. Anto foral con Papi Isenia asina aki cu a purba caba e prome tiro despues cu el a cuminsa, bay poco poco. E bala ta dal den curpa. E ta bin yega cerca Todey. Todey ta kap. E ta cana bin un poco mas pa Anthony riba e banda robes cu ta cana drenta den tereno di Estrella. Su pase dilanti pa Redolf Fele. Coriendo kinan Papa Isenia. Papa ta kap bunita. E cruce! Cortico kita p'e defensa. Bala ta dal yega serka Ian Silberi ora ku Koki ta pita. Kutli Winklaar ta pita un. Koki Winklaar ta ta defensa principal pa ekipo di Vespov. Lesioná si. No, ta wak nos ta wak ku ta ta defensa ta no. Si no, bala dal dos bia den e refri ku a pone ku ta para e wega pasobra bèrdat el a stroba e ekipo di Estrellas di avansá. E bala ta serka Jan Silveri. E taña Burnett den parti sentral, e parti defensa sentral. Kambiando e bala kinan pa Rigel Jansen. Jansen, Jansen, nan ta yam'é Mango. Entregando e bala na Big Velo Charles, buskando Myron Silveri. Ki tapa e defensa, koriendo Ruwentley Anthony. Gerson ta drenta fuerte. Bala ta bon sali na banda ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Estrella. Empatá na sero e partido aki. Empatá na sero. El a kaba di kuminsá. Nos tin mas o menos nuebe minüt. Nuebe minüt di e promé tempu. Myron Silveri. E ta laga e bala pa Omar Semeler. Mesora ta krusa den área. Kabesaso kitá di parti Virgil Arcilia. Dominá pa Jan Silveri di Estrella. Saliendo in djannan. Un tiru di Silveri. Rebotando den defensa. Ora ku Keanu Huns ta tokando e bala awor pa Redolf Philip. Buskando Rutger Todey. E ta dominá bunita. Su toke dilanti pero Sigreal Bernat ta bai kabesa e bala y e ta kai serka Keano. Sigreal ta yega rapidamente, e ta kita e bala for di Keano, entregando na Omar Semeler, saliendo Estrella riba e banda drechi ku Jan Silveri. Jan ta perde bala, Keano na kareda un bia mas, Keano ku Jerzy kla riba dje, ta purba na bai laga Jerzy, Jerzy ta drenta fuerte. E ta dale otro hugada fuerte kinan di Jerzy atrobe. No, Jerzy tei, Jerzy a demostra ku el a bin ponga be. Si Grel si mi daña si dos fayo kaba kòrtiku den nuebe minüt, bòi di nuebe minüt, e mester ta awe e un partido asina aki ku ta asina importante e mester e mester focus. Korekto. Bala ta serka Burnett, e ta entreg'é na Winklaar. Drentando kinan ta Papa Isenia ta saka e bala na banda, sake di banda na fabor dje ekipo di Estrella, sero pa Estrella, sero pa Vespo. E Indiannan di Noord Saliña enfrentando ekipo di e. Vespo, candelanan di Rincon. Redolf Felix, ke bala den su poder. E ta entreg'é na Deto Trinidad. Nan ta tumba Deto! Karchi ta bai kai. Pero ki karchi ta awor? Boso práktikamente bo por konta esei tambe komo gol. Boso einan bon hungada di Deto, Renny. Bo tin ku bisa pasobra el a mira e defensa ta tin, el a pusha e bala un tiko su dilanti p'e drai bai kue. Ta ta práktikamente si e lo drai einan bai topa ta su so ku kiper. Akinan bo ta mira tambe kon ku bai bin e hungadó e defensa di Estrellanan ku si gumi ku ta Jansen a par'é mesora pasobra einan ta un peliger kompleto. Bo no por laga Trinidad bai einan. Pero nin sin gaña wak e bek esei ta da un bunita toke di Jerson Trinidad mirando ku e defensa ta bin ku asina tantu speed dis pusha e bala un tiki si dulanti pero e speed ku e defensa bin kuné ta ta manera stop stop trein pero sin brek. Ok, nos tin Papa Isenia de tiro liber ranki ta peligroso. Style penalti. Net den e media luna ei. Media luna. Papa Isenia tras e bala. Barrera formá pa sinku homber, seis homber. Awor e ta sinku homber bek den barrera. Guardando Pitazo, e Pitazo ta ei. Papa Isenia ta bin. Papa Isenia ta bin ku tiro den barrera. Tiro di skina. Aki nan tòg bo ta mira Papi Senia ku su tiru. E tiru ta ta hopi strak, bon buská tambe. Esaki a dal den e barera di ekipo di Estrellas ku a resultá den un tiru di skina na fabor di ekipo di Vespo ku ta haña oportunidat atrobe siniki pa siniki konfrontá e arko di ekipo di SV Estrellas. Tras de bala nos tin Papa Isenia mes ku ta bai lora. Ora bo tin ku tene kuenta kinan ku e E cruzada di Kroos tambe homo. E cruce di Papa Isenia den area. Portero! Bala ta dal den lata. E peliger ta ketu bai den area. Arbitro a pita no. Atacando equipo di Vespo. Vespo. Papa Isenia cruce ta bin den area un bia mas. Pushamento den area. Claro. Redolf Felix ta pusha kla kla nos ma mira Redolf Felix pusha un hungador den su lomba. Redolf Felix kla kla a haña oportunidat awe pa hinka gol. Si. Pero minti no di kita afó for di e keeper. E keeper tambe a pusha e bala. Mi ta kere mester a pusha si patras i gol mes. E bala bin bek dal den lat i gol. Bole pika den tereno awe Renny. Ta por kasi kasi esei a forma otro peligro atrobe pa e ekipo di SV Estrellas. Adri ku un pase largu dilanti, koriendo su bien di nan ta Leon. Leon e ta dal e kurpa den e bala den kurpa di e hungador ku ta Piar. E ta keda serka Myron Silveri buskando Omar Selemeler ku no por domina e bala. E bala ta sali na e liña final. Ora ku nos tin ya diestres minüt i mei, diestres minüt mas trinta sekònde riba loshi. E partido ta empatá na sero pa bo ku ta skuchando Bos di Boneiru 94.7. I tambe bo por mira live streaming riba e Facebook page di Bos di Boneiru. Adri ta dominá pa ekipo di Estrella. E ta lora, e ta purba sali for di Felix. Su toke kòrtiku pa Tata, Alberto. Tata ta subi, Tata, Tata, buskando Myron Silveri. Un dose buskando Gerson, pero e pase ta un poko largu, e ta yega, e ta sali na e liña final. Mi ta kere den komienso di wega ki e promé minütnan mi ta duna e edge te ainda tòg na e ekipo di Vespo ku a sa di yega na e arko di Estrellas dos pa tres bia kaba ku a forma peliger. Anto na e otro banda te ainda nos no ta mira ku Estrellas por a forma un peliger ainda ku no ta solamente e terugspelbal ku a bira un tiro liber pero Vespo te ainda ku e edge akinan atakando riba e tereno di SV Estrellas. E bal a saka largu dilanti, kabesá. E ta kia ahí cerca un adornan di Vespo. Corriendo Raigel. Raigel tin heel caba. Raigel ta kita e bala. Raigel, Raigel. El a yega milita den ekipo di Vespo. Raigel, ketu bai. Bala ta den tereno. Un tamento. Kitando e balinan. Te un ador. E pasa nos a Leon. Leon. Rechazo ta bin di Burnett buscando Myron Silveri. Domina cu pecho pa e hungador Augustin. Back pa Silveri. Myron pero aki nan Wever no ta bacila y ta saca e bala na banda. Kere Wever ta pensa dos bia mas prome ke manda e bala tres spel bal pa keeper awoy. Berdad, bo tin rason. Rai, bo sa ki mi a ripara? Mi ta mirando den ekipo di Vespo, tres hungador cu band blanco na pia. Ta banchi capitan e por ta? No, mi ta kere esei ta nifiká algu otro. Tiro di Myron! E cabesazo no, ta un cruce, un cruce. Mi tin cu bisa esaki ta toch e bira e prome e prome oportunidad pa asina pa e ekipo di Estrellas cu bo bisa cu ta ta un oportunidad pa Omar Semeler, cruce di Myron Silveri. Sigur sigur. Jammer de kopbal pa Omar Semeleer, pero ta da un chance. E bala saca largo dilanti den territorio di Estrella. Rydolf Philip, pero akinan Burnett ta cabeza prome. Omar tambe ta kop. E ta domina pa kita akinan pa Papa Isenia. Isenia, Isenia, meimei dos un a dos. Nan ta skop e tumba. Tiro liber. Tiro liber na favor. Na favor di ekipo di Vespa. Ora ku nan ta derumba e hungador Papa Christopher Isenia. Exacto. Crisenia tambe ta un hungador cu a caba yega for di ekipo di Corsou, for di Corsou, militando awor aki pa ekipo di Vespa. No ta un desconoci pa e e futbol boneriano, a yega milita den SV Juventus, anto tambe prome caba den ekipo di Vespa. Correctamente. Akinan ta Wendrickson Martes. Su cru pase dilanti. E ta cay cerca Gergi. Burnett ta rechasa. Drentando di cabeza kinan ta Today. Otro cabeza di Rudolf Philip. Peliger! Peliger! Keanu Hunt, pero e portero autento Ruel Reina. E bala saca mas dilanti. Gerson ta domina riba e banda drechi. Su toke pa Tata Alberto. Nan ta scop Tata tumba bou tiro liber. Tiro liber. Tiro liber. Hopi tackle caba den wega aki. Sí, bo ta mira tambe einan cu e hungador ta drenta hopi duro einan meimei riba Tata Alberto. Sigur sigur un tiro liber. Pero tambe algo, mi ta bisa innecesariamente. Un. Ah, tiro liber cobra pa Adri. Silveri, largo, den den area grande, portero Myron Rombly. Fácil tin e bala den su gobi. Un saludo pa Alfred Nicolaso. Exacto. Alfred Nicolas tambe pa Roy Burlisono. Tur ei. Aki den stadion bastante fanátiko. Otro tackle. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespe. Bala kobra rapidamente. Arbitro ta bolbe para e wega. Bo sa ki mi ta kombersá ki ta di dos bes mi ta mira un arbitro hasi esaki. Por ta ami ta robes, pero na mi parecer na momento ku tin un free kick, si bo sa ke mas atras, E bala. No mester ta un problema. Si bo sak'é mas dilanti, mi ta komprendé ku e árbitro ta trek bek. Pero akinan bo ta mira ku e hungadónan di Vespa ta opta pa saka e bala mas patras i kaminda e free kick ta, e referee ta fluit tòg i pon'é na e lugá ku e mester ta korektamente ku ta un tiki mas dilanti. Un Esaki ta tiro. sigur algu ku mi tin ku bai puntra wak pa sigur, pasobra mi por ta kere ku mi tin rason, pero al bernal Comentarista mi ta keda. Correcto. Esaki ta e comentarionan di Rayo Marta cu bo por confia ora cu Jerchi Winklar ta sali ke bala pa ekipo di Estrella. Omar ta kita un fo'i su curpa. E ta entreg'e na Big. Big ta bai den atake buscando Gerson pero Ruwenti ta kita. Todey ta core di cabes di Guy. Arbitro ta bisa sigui no tin nada. Tata Alberto ke bala den su poder. Mesora pa Myron Silveri. Silveri ta bai cu un pase largo buscando Gerson. Gerson di cabes pero e bala ta bounce yega te den man dje portero. Ku ta Myron Rombley. E ta lastra e bala i bou mesora pa e hungador ku ta Piar. Piar. E rechaso ta bin di Raijel Jansen. E bala ta bin kai serka e hungador Yanga. Ora ku tin hungador e bala dale basta duro manera ku el a zona i Ryan. Hopi duro ruman. E koe no por atende zona sigur mi ta na Rincon mes nan sa ku ta tin un infrakshon a sosode aki na na playa. Korekto. Raijel Jansen a pone un tiro ei. El a rechasa e bala. Tin ku bisa awoy tambe bo ta mira ku den ekipo di Estrellas e hungadó Jergy Winkler a kuminsá riba rèks awor ku bo ta mira ku na schuif bikenan enton Jergy ta move meimei. Jergy ta move ku hopi hopi kondishon mi ta mirando hopi hopi táktika tambe hungadó hopi hóben ku sigur sigur ta duna forsa awor aki na ekipo di Estrellas tambe den parti defensivo. Hende ku bo ta mira tratamentu lami wak si ku mi Myron. Ta Myron Silveria es. Myron ta Silveria ku aña. Sigur sigur e bala ei ku nos a tende zona. Ryan, riba nos Facebook page nos tabata tin un encuesta ei pa wak ken ta bai ke victoria awe nochi. Tabata mayoria di e personanan ku a wòrdu hasi e encuesta a wòrdu hasi a vota na fabor di Vespo ta bai ke victoria awe nochi. Nos por wak ku e Esunnan, e fanátikonan ka vota awenochi ku nan tin rason. Eksakto. E bala da un sake di banda na favor di ekipo di Vespo. Keanu Hunt ta saka e bala buskando Felix. Felix den area. Grande tiro di Felix. E bala dal na su man. E bala dal na su man. Felix ta reklamá, pero e árbitro ta asina serka. E árbitro a mira i mesora el a para e hugada na momento ku Felix. E bala mishi ku su man. Burnett su pase. E ta yega serka e hungador di Leon. Leon. Leon mas patras pa Rigel. Rigel Jansen. E ta dale ku bala den kurpa. E ta yega serka Todey di Vespo. Aki na Leon ta bolbe gana e bala. No tin pitaso. Bala ta yega serka Mayron. Peliger. Mayron ta purba bai meimei dos hugadornan ta derumbe. Tiro liber, tiro liber. E aki nan ta hugada peligroso. Mayron logra pasa meimei dje dos hugadornan e awor ei. Bo tin tene kuenta kuné. Sin e pasa, peliger tin ketu bai. Pasobra e tiro liber da punta di dieseis ei tambe ta forma un peliger. Basta ku el. Ekipo di SV Estrellas tambe tin su doktornan den tiro liber. Un ta solamente e mucha homber ku nos konosé aki di Kòrsou ku ta Christopher Isenia ta doktor. Boneiru tambe tin su doktornan. Nos a mira e hungador Bernet ta tuma e bala. El a bot'é li bounan. Parse ku ta opdracht a bin di banki di Bernet ta esun ku ta haña e turno aki pa kobra e tiru liber aki. Un barera di mas o menos, nan ta purbando na formando un barera di unu, dos, tres, kuater. Na mesun spot aki nan a yega mira Sigrel hinka, Sigrel Bernet hinka un bunita tiru liber. Por sierto no den, nan a bisa asina aki, den kampeonato regular di FFB, pero e ta milita tambe den veterano. Dona ku ta militando ke ta bai den veterano pero bunita tiro liber aki nan korbe. Naturalmente Obi Winklar ku tambe ta milita den veterano konosé su hungadó i sa e forsa ke tin ku ta konfi'é pa para patras e bala aki den momentonan aki. Sigrel Bernette e ultimo homber dje ekipo di Estrella ta tras e bala ora ku nan a forma un barera di seis homber ekipo di Vespo. Nos tin riba nos oloshi 22, dos pato den riu e partido ta empatá. Sigrel ta bini, e tiro di Sigrel! E bala! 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 E bala ta den gol! E bala ta den gol! Sigrel, Sigrel, Sigrel Bernet! Dos pato de riu e ta manda Estrella dilanti uno zero den e marcador Ryan Marta. Aki nan ta comentario Renny cu bo por confia tur dia. Ora bo ta bin futbol, ora bo ta biba cu e futbol, ora bo conoce un hungador bo por premira tipo di cosnan asina aki. Esaki sigur sigur un escoho corecto, un hungador cu sa cu a yega di haci esaki caba den pasado Y manera mi a bisa nos tambe conoce nos doctornan den tiro liber y Sigrel Burnett sigur sigur ta un di nan pa ekipo di Estrellas. Atacando Vespo, buscando Beto, drentando e hungador Piar, e bala ta sali na banda, sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor dje ekipo di Estrella cu ta dilanti uno zero, gol ca cay na di 22 minuut, e hungador Sigrel Burnett cu un tiro duro lastra abao banda e barrera te den e huki contrali. Ora bo wak eigenlijk e tiro ta un tiro ku normalmente no mag pasa den banda di e barera ei abou asina ei. Pero praktikamente di akinan bo no sa ta kiko a bai robes, pero un kos nos sa si, Estrella ta gana uno pa sero. Rutger Todey e ta kòp e bala, Sigrel tambe ta kòp, pitaso, pishamentu, pushamentu, tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Atrobe mandando ku bientu na fabor, e tiro libernan ki Ta sumamente peligroso ku mucha hòmber manera Christopher Isenia, ku sigur sigur na tantu na Boneiru ku na Kòrsou ta konosé komo un di e mihónan tomadó di tiro liber ku ta eksistí. I tambe bo ta mira las i segun mi na radio mi a skucha na Vos di Boneiru mes, Alipio ta ta esun ku ta trese dilanti e postura di e Keepernan ta birando tiki tiki mas chikitu. Korekto. Anto bo ta mira apesar ku Estrella si un bon keeper bai di gol su estatura no ta na su fabor awor aki. Tras e bala Christian Floristeria ta lastra e bala pa Verde mucho duro e bala ta sali na e liña final. E intento tabata bon pero e pase tabata mucho duro. Ay Randy ora bo ta hasi kosnan aki den training bo no tin e preshon di wega. Bo por practica esaki, pero akinan e presion di wega ta ei. Anto e pase berdad ta sorpresa e ekipo di Estrellas awor, pero el a sorpresa Virgil tambe di con duro ke tabata ta. Correctamente. Estrella saliendo riba e banda drechi cu Jergy Winklaar. E ta kap. E ta entrega e bala na Bernet, autor dje gol. Su pase dilanti. E ta yega cerca Gerson ta laga e bala sigui core. Pero aki tras nan bo ta haña Anthony. E ta domina mesora. Su pase no a muchu bo. E ta kai serka Tata. Tata ta kita un. Kata ta abri bai. Meimei dos un o dos e ta purba na bai. Pero aki nan Virgil ta pasa kita e bala limpi limpi. Ora ke ta entreg'el na Todey. Todey ta kambia pa Felix. Redal Felix ke bala. Redolf Felix riba e banda robes. E ta tarda un poko. E tin ku krusa. E no ta krusa. Awor e ta krusa pero domina akinan pa Mayron. No, Omar Semeler ta remente den laira. Drentando Gerson. Bala ku ta bounce yega serka Todey. E ta entreg'ele na e hungador Piar. Piar ku distansha ta bai purba! Bala! E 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 bala ta den gol! E bala! E bala ta den gol! Ke golazo! Ke golazo papa! Sigur sigur p'e torneo aki e golazo! Jamison Piar anto bo sa Renny net mi ta ta bai abri mi boka bisa mi no ta comprende con awe nan ta usa Jamison Piar manera ta riba rest back. E tiro ku el a los ei, e tiro ku el a los ei ta demostrá dikon e mucha hòmber aki ta peliger unda ku ta ke hunga. Korektamente Costa Cayente bala e wega ta empatá na uno na 25, 26 minüt. E partido a empatá ku un tremendo fusil di hungador Jemerson Piar ta empatá e partido. E Costa Cayente Stadion ta bala bala. Aki Redolf Felix meme dos hungadó. No tin nada. E ta keda ku doló. Arbitro tin ku pita. Arbitro ta pita tambe. Awor mi ta, awor aki mi koriosidat ta pone mi lanta pensa ta dikon Jamison ta bin te bek asina ke. Si mi bai studia bon, mi ta kere Vespo ta hungando awor aki ku tres defensa. Anto ku kuater, sinku bolante sigui bai pasobra Jamison no ta hungando rèksbèk. E ta ñe tin ku sak den rèksbèk, pero praktikamente pasobra e ta hungando riba e rea drechi pa e ekipo di Vespa. Anto mi ta kere kisas esaki ta mirando Jamison su speed ta pa sorpresa e kontra ekipo tambe den un lokual ku nos ta yama un counter. Bo tin ku tene kuenta ke mucha hòmber ke apesar ke e ta hungando wei bolante rèks, su speed ta yega hopi, hopi lihé, e ta aserká i yega e liña di atake tambe. I bo ta mira su abilidat di tiru tambe. E bala ta aserka e hungador Redolf Felix. E ta sak'el na banda. Entonces que le banda saque de banda pa equipo de Estrella. E gol de torneo. E gol de torneo ta a través de Bos de Bonaire 94.7 bota mire. E gol de torneo te gol de jugador Jameson Piar. Jameson Piar. E bala cambia. Rayal no ta domina bon por poco Jameson Piar ta pasa kita. Saque di banda na favor di equipo di Vespo. Bala saca. Nan ta buscando Beto. Beto. Sigral. Mesora ta copia bala saca na banda quitando peliger. E partido ta empata na uno. Nos tin Oloshi ta sigui cana. Oloshi ta sigui cana. Tik tak, tik tak, tik tak. Dilanti mi ta bai 28 minuut. Riba Oloshi aki den e prome tempo. Rutger Todey ta domina. E ta entrega el back. Aki na e cruza tin cu bini no. Beto. Beto ta cruza. Portero tin e bala den su poder. Pero e tiro di Jamerson Piar awoy no a sorprende, mi ta kere ta sorprende tur portero riba e mundo Tur aki. portero, pasobra e distansha, anto e huki 90 ke el a drenta ta bira hopi dificil. Jan Silveri ranta fo'i soño akinan. Sake di banda pa Vespo, ora ku Jan no por a tene bala den tereno. Sake di banda pa Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Estrella. Todey ta domina, e ta bai cruza, e ta cruza riba e banda drechi, bala ta bounce ali na e linea final. Bo ta mira toch Estrella nan ta keda bringa te na e ultimo, Vespo, e hungadornan te na ultimo linea nan ta keda fight e bala wak ku nan por tene den tereno. Esaki ta ke rapides di mucha hombernan ki tambe bo tin ku tene kuenta ku nan. Esaki sigur ta un team tambe, un team ku tin hopi rapides. Meskos su ekipo di Young Boys. Ataye pelear atrobe ke bala, drentando fuerte e hungador Tata ta drenta riba piar, otro hungador na suela, ta kua esaki ta? Yanga no? No, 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 na suela? No, ta tin Si mi no tin erá ta Jameson Piar mes. Si, Jameson Piar ta na suela awor ei. No, pero aki banda tambe ta tin un hungador di Vesma, mira ta lastra bou ei ku ta parse mi i Leon Yanga. No, bo ta mira tòg, mi tin ku bisa bo, pasobra ora bo ta mira, nos ta mira e hungadónan ta kanda kisas ku un tiki leshon. Bèrdat, den e torneo aki ta dependé kon e e loting ta faboresé bo. Ekipo di Vespo awe ta hungando su di tres partido den semifinal, ekipo di SV Estrella ta hungando su di dos partido den semifinal. Anto no tin hopi. Rust entre e weganan, pasobra ta un torneo e ta, anto esaki naturalmente kisas si un hungador ta tin un lekshon mes e no tin un siman of un siman i mei pa e rekuperá. E tin nèt dos pa tres dia pa esaki rekuperá i nan mester ta den akshon bèk atrobe. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Papa Isenia. Si, mi ta kere Papa Isenia bisa, ok bon, e gol e por a drenta awor ku ta bon e ta, pero por ta e ekipo manera mi a bisa su statura tambe ta un ròl. Mi ta kere awor aki mi ta mira e Armando. Tur kos ta kla, Papa Isenia ta tras e bala, barera di unu, dos, tres, kuater hòmber formá pa Estrella. E partido ta empatá, Olochi ta sigui kana yega 30 minüt yegando 31. Wardando e pitaso di Curly. Curly Winklar, su pitaso ta ei. Papa tambe ta kla, Papa ta bini, Papa altu largu i leu. Sake di gol. Sake di gol pa ekipo di Estrella. Bala saca rapidamente Jergy Winklar ta domina riba e banda drechi e ta avansa un poco e ta sigui avansa un tiki mas awor e ta laga e bala bay buscando Gerson ta bula e bala coriendo Big Velo Anthony tambe ta e bala ta sali na banda sake di banda na fabor di ekipo di Estrella pasobra e bala dal den curpa di e hungador Anthony. Ami ta kere segun e torneo ki ta bai, enton segun mi ta mira e futbol di Estrellas, tiki tiki mi ta haña un tiki mas respet pa e entrenador di Estrellas ku ta Obi Winklar. Paso hopi bia ora Obi ta ta entrenador di Real, tambe ami komo narador ta ta tin bia ta piska wak ta kon e ta pone su formashon riba tereno pa ku Real Rincon. I awor aki mi tin ku bisa bo mi tin mes i mes un sintimentu pa ku ekipo di Estrellas i kon e hungadornan ta move tin bia riba vèlt ku nan ta kambia di posishon pa un aña chèns di sosegá otro aña chèns di bin. Rectamente bala ta bounce, bounce, bounce sali na banda bira sake di banda na fabor, na fabor di ekipo di, nos mira di Vespo, Vespo, uno pa Vespo, uno pa Estrella, e gol di Estrella tabata un tiro liber cobra pa e hungador Sigreal Burnett, e capitan di ekipo di Estrella. Despues, un ratu despues tabata e tremendo gol di Jamerson Piar. Segun mi ta e gol di Jamerson aki ta e gol di tur tempu di Jamerson ta. Exacto, ambo. Rechaso di Big Velo Charles. Anthony ta buska e bala, e ta kabesá, e ta yega serka Wenderson ku ta mand'é rement'é den laira. Bala ta bounce, sali na banda sake di banda. Tin ku bisa bo si kon ku bai kon ku para keda bo ta mira ku tin ekiponan tin signatura i akinan bo ta mira tòg ke bala ta hunga hopi na laira seka ambos ekipo kaminda ayer nos ta tin un diferente partido ku bo ta mira e bala ta hunga hopi abou di baina ta tin balanan largu balanan ku ta bai haltu mes den partido. Korekto, Gerson ta dominá. E ta purba sali fo'i dos hungadó pero e ta kontrolá e bala bon. E ta bira sake di banda na fabor di Vespo. Riba e banda robes di ekipo di Vespo nos ta mira e hungador Wentley Anthony ta bai hasi sake. Ta sake el e largo dilanti buskando ora ku tin un pushamentu. Karchi, Karchi ta bai kai. Karchi No. por gata aki? Esaki mi ta bisa bo tobe Renny. Ni maske ami ta funga futbol pa hopi aña ruman. Ni maske kiko bo bai bisa mi abo awoki mes, ami no ta bisa, mi ta keda para riba esaki no ta un karchi pa mi parecer. Esei ta mi komentario, mi opinion, mi ta hunga futbol pa hopi aña kaba. Ricibi hopi karchel na mi pero esaki si no ta motibo cu ami lo ta haña cu mi tin cu ricibi un karchel aki nan. Mi tampoco, mi ta di acuerdo cu bo. Esaki mi di karchi, esaki no ta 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 e hugada. Pero arbitro ta mira loke cu nos ta mira, anto na final kico? Ta su decision ta conta. Exacto! AB 27 stand by tin dos karchi den wega. Aki nan nos ta mira Ruently e ta cruza e bala te den area grandi portero ta sali portero! Tiro liber. Portero no mucho sigur di su mes awor ey. Bo sa ki mi ta gosa di Reydolf Felix? E ta para eynan pero hopi atento pasobra ta un mei seconde e tin na e momento ku e bala e toka suela pa mishi kuné. Den e un mei seconde ku e bala e ta toka suela sali for di ekipo suma el a mishi kuné mesora. Bo ta mira despues un lekshon ta kai den ku arbitro ta fluit bèrdat paso e keeper a bula buska modo di tene e bala bèk den su bobi pero Reydolf Felix a sigui bringa ku e bala ki ben e ta un tiro liber pero e no ta ta un algu peligroso Reydolf Felix a ta dis buskando e bala pero e ta kuminsando e hungada den momento e keeper ta tin e bala den su man el a laga esaki kai pa mei sekondo pa tene bèk Reydolf Felix hopi atento riba e hungada esaki tambe ta e tipo di esaki ta meskos e gol. Ku ora bo wak e bon, Reydolf Felix a hinka un ta kua esei ta ta segun mi no a ta bin kòrda kontra Flamingo. Un tiru ku ta bin promé, Woens ta tene bala muchu un tiki asin'aki, dal e bala un tiki su dilanti. E mei sekondo ku bo ta duna Reydolf Felix e ta hopi atento yega klabe koi den gol. Mesora e keeper ta keda lesioná i bo a mira parse e banki di Estrella Obi si kuminá a saka nan keeper suplente bis'é bai prepará. Mientras nan ta atendiendo ku e keeper di ekipo di Estrella ku ta lesioná e ta bek riba pia. Nos mira e ta rèk e ta rèk. Riba nos pantaya di Facebook page bo ta mira e portero e ta rèk e ta riba su pia. Tiro liber na fabor di Estrella. E partido ta bai kontinuá. Partido ta bai kontinuá ora ku nos ya tin 35 minuut mas yegando 34. Bala ta sigui drai riba e yerba artifisial. E ta bèk serka e portero ku ta bai rebent'é den laira kompletamente riba e banda robes. Bala ku ta kai. Stevenson bringando e bala kinan ke hungador Leon. Tiro liber na fabor di Vespo. Tiro liber na fabor di Vespo. Nos ta mira hungador Virgil Ercilia. De banda drechi, ta tras di e bala, wardando pitazo di Kurtley Winklar. Kurtley ta pita. Y e cruce ta bini, cabezazo, e bala ta bounce sali na linea final, bira tiro di esquina. Tiro di esquina. Tiro di esquina na favor di equipo di Vespa, partido empata na 1. A traves di Radio Bos di Boneiru 94.7 FM stereo nos ta tresele pa bo. Akinan e narashon aki bo ta mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é, anto bo ta skuch'é, ta meskos ku bo ta mir'é. E kruse di Beto den área, oportunidat, e peliger ta ketu bai punti pia. Kita akinan bon pa Adri Silveri, rechasá, dominá pa Gerson Agustin, Estrella riba atake, pero Ruwentley Anthony ta sali fuerte ora ku tin dos hungadó di Vespo leshoná. Un ta tene kabes. Tur dos ta teniendo cabes ta parce. Ta nan mes cu nan mes a dal den otro? No, esey si no. Esey cada un ta ta distancia. Mi ta kere Reydolf Felix a bay pa busca e bala. Berdad e no a yega esaki pero tremendo cruce. E no a yega esaki entonces ta tin un clash eynan entre Reydolf Felix cu e defensa. Mirando cu e hungador Virgil Resile ta ta un tiki pafo di caminda e bala crusa. Práktikamente mi atenshon no tabata ta einan, pero mi no sa kiko por a pas'é. Mi ta mira nan ta ta ku su lomba bezig awor aki. Pero ya, awor aki e situashon ta ku e ta drumi abou i ta hañando tratamentu. Asina e situashon ta na e momentunan aki, empatá unu unu. Un saludo pa Joy Mercera aya na Hulanda. Joy Mercera. Tambe pa Cayu Sicilia. Pa tur nos Facebook pen, Facebook friends nan. Bala saca. Ruwentley Anthony no ta controla. Saque di banda pa Estrella. Oloshi ta sigui cana yegando 38 minuut mas 30 secondo. Di prome tempo. Bala back den tereno. Domina pa Gerson Agustin. E ta lag'el pa Myron Silverio, e ta cruza, e ta dale den curpa di Keano, otro saque di banda na favor di Estrella. Estrellas! E bala domina, kinan pa Gerson, Gerson, Gerson riba e banda drechi, e ta bira e ta dale bala den curpa, inteligentemente e ta dale bala den curpa di Ruwentley Anthony pa asina saca un saque di banda na su favor. Sí, Gerson Agustin un hungadó tambe di selekshon di Boneiru, pero un talento, un abilidat, un rapides den su pianan. Un di hungadónan mas difísil pa defendé ku ami práktikamente yega un kontra dje, pasobra e ta hopi, hopi rápido ku su moveshonnan ora e tin e bala den pia. Jergy Winklaar ta bai hasi esaki. Jergy Winklaar. Su sake largo den área grandi. Cabezazo di Big Velo. Charles Leon. Por poco ta sorprende portero Rombley. Bala back den terreno. Está cerca Beto Trinidad. Un, dos, tocando. Pon cu e jugador Piar. Piar ta laga back pa Beto Trinidad. Saliendo Vespo. Atacando Vespo. Inda mas. E cruce ta bini pa Paisenia. Pa Paisenia ta kop. Oportunidad. Un chalaca rechasa. Pa jugador Bernard. Saque di gol. Intencion tabata bon. Bo sa ki mi ta gosta di Jamison Piar? E no tin miedo awenochi di hinka golnan historico. El a bai purba un chalakey. El a purba un chalakey. Por poco el a bira esun di dos gol. Saque di gol na favor di ekipo di Estrella Oloshi ta sigui cana tik tak tik tak yega 40. Burnett. Un pitazo di arbitro, ta kiko ta wak? Kiko a sosode? Un tiki mas prome den wega ki Randy mi a bisa bo mi ta kere e sistema ku nan ta hungando ku Jamison Piat riba e liña ta na momento ku den counter bo ta bai mira su abilidat i su forsa pa ekipo di Vespo. Anto aki nan bo ta mira un counter, un bala saka liye pa Myron Romley no a dura nan no a dura nan mas ku tres sekonde pa yega na un banda di tereno pa e otro banda di tereno ku praktikamente ta resulta den gol. Tres sekonde. Tres sekonde. E bala ta cerca, nos bisa arbitro tin e wega domina na e momentonan aki. Awor si e bala ta, e partido ta continua. Giorgi Winklar, Giorgi su toke pa Big Velo Charles saliendo, su toke awor pa e hungador Omar Semeler. Boom! Un pase bunita. E bala toca pa Gerson Agustin. E ta buscando Big Velo Charles. Big ta toca den area grandi. Rechazo, ora ta fuerte riba Big Velo Charles. Karchi ta bay cay pa Wendrison Martis. Un kos, Renny tin rason den dje awenochi. Prome ku wega, mi sa ku nos a bis'é den mai, pero Renny bisa mi, Ryan, awenochi ta bai tin karchi. Ta bai tin awaseru di karchi. Nos ta mira kinan ku awaseru mes praktikamente a keda, pero e karchinan kuminsá sali na òrdu. Anto pa mi paresé, Renny, mi ta kere bisa, pasobra mi no ta sa ku rèfri ta bisa karchi, pero pa mi mi ta kere bisa si, esaki ta un gada pa mi ku bo ta Di saka un karchi, karchi. korekto. Esaki ta un karchi sin duda, sin pensa. Mesora den un gada bo ta bisa esaki ta un karchi geel y corectamente tambe pone na lugar. Mi ta mira Big Feyenoord Charles cu basta dolor ta drumi ta teniendo su lomba eynan. Nan ta yamando bis'e bien cerca ke men brandkaart ta bay subi tereno akinan. Y e hungador ta un gada basta fuerte. Un hugada basta fuerte. Mesora. Y Ryan, si mi ta bisa bo, si nos bai analisa e karchi helnan, compara cu e partidonan prome, e karchi helnan ka kai den e partido aki si ta pa hugada. Si, si, si. Anke cu ayera si nos a mira basta Basta parchi karchi karchi hel cu nos no por a ni splica. Nos por a splica Te awe pasobra mi por splica by the way. Ya, ta e hugadornan mester a bisa arbitro un cos. Nan mester tapa nan boca nan e karchi. Si, kon bai. Kon bai. Nan por bisa e arbitro kon bai, e arbitro a comprende robes nan naba un karchi. No. E arbitro semper ta scucha tambe, locual cu sigur nos akinan no por scucha. Pasobra akinan nos por zoom, pero nos no por zoom oido así ainda. Por eso, abo tin put e mic nan kanti veld, rondó e veld. Nos wak cu nos por transmiti e mic di e refri. Si, tambe. Nos Wak cu nos tin, a tende nos kiko ta wak, papia. Casey ta aki tras no. Net, segun mi Casey, net awe mi no mira bo sa. Kon bin Casey ta eu? Nos ta mira algo basta serio ki nan kaminda bo ta mira e tog Rode Kruis atendiendo ku e hungadó Venlo ku a keda drumi abou. E ta kere den su kaida el a kai. E ta e ta riba pia e koi ta su man no? Ta su man? No. Repchi segun mi minsa, e ta kanando i nan ta ful su kurpa ta kana dwars. E bira dificil pa bai continua den e partido. Ora cu rapidamente nan a prepara un cambio, nos bai mira ta esaki ta e hungador Marta preparando pa drenta. Ta un famia Ryan? Si. Mi primanan tin mi primanan ta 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 traha yu hopi talento meskos ku ami tambe. Javier Marta ta bai drenta e partido. E ta pa sigur na lugar di nos wak di Big Velo Charles. Nan ta teniendo nan ta poniendo ijs riba su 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 skouder ai. Ko ki pasa e manera un lekshon ku tempu ku bo a yega e aña no. Bo no papia over ku nel. Nos papia kualke otro ku awor aki. Bo ta mirando ku E director tecnico di Estrellas ta bisando Marta warda un ratu e ke wak prome conta cu Beek anto comprendibel tambe pasobra Beek ta hungando un tremendo wega per nochi anto e ta haña aplauso completo. E ta big value Charles a trobe aki. E ta bek den wega. E tin cu warda señal di arbitro prome ke drenta tereno bek, subi tereno bek. Myron Silveria cruza de area! Zegreal no yega e bala y si no lo ta ta peliger. E bala ta cerca e hungador Agustin. Agustin ta bira bon. E ta tratando de area. Rechazo ta bin di Wendrickson Martes. 44 minuut, 44 minuut. 44 minuut. 44 minuut. E partido ta empatá na uno. Sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. Right, tin ora tin biano, ora bo tin gana hunga un partido final, un lekshon, otro lekshon riba tereno atrobe. M'a bisa bo tin hopi tackle den e wega aki. Hopi tackle, fe prome ku wega kuminsá mi sa lo bai tin hopi tackle. Sí, esaki ta un wega tambe manera mi a splika tambe for e komienso ora nos a sali, esaki ta un wega ku hopi emoshon tambe. Korekto. Ambos ekipo tin un propósito pa bin hunga bala kuné, anto ambos ekipo sigur sigur tin un propósito pa gana awe. Tur dos tin ganamentu riba wega. Korekto. Na momento di gana wega ta bin emoshon, anto a base di emoshon e tacklenan ta bin. Tambe. Paso bo no ta give in. Asina mes, un otro hungador di Estrella lesioná na e momentonan aki nan ta bai atendé kuné rápidamente i nos ta bai purba na bai ku un entrevista. Nos ta bai ku un entrevista kòrtiku asina aki. Nos tin Si, presidente di e federashon di AVB di Aruba. Un bonochi, wèlkòm na Boneiru. Kiko manera ta mira di riba tereno? Ta kon dushi etapa sinta den un stadion ku yen públiko asina aki diferente for di na Aruba? Tenta mi ta tenta di un tiki asina. Si. Na bonochi, bonochi na bo radio oyentenan, tambe di transmishon. Naturalmente pa nos ta un plaser pa ta presente na e wega di selebrashon di FFB. Ya, naturalmente nos ta mira un partido kinanan. Mi mester bisa ku hopi dia sin wak un partido, so na Aruba tur kos ta para ainda. Nos ta nos ta pensa i kumsa dia dieskuater di augustus, pero ariba invitashon di Federashon di Boneiru, naturalmente di nos amigo Luti, pa nos ta un sigur un plaser pa ta presente i gosando di e ambiente ku tin, mirando un kantidat grandi asina aki di fanátiko, ta hiba bo bèk den tempu pa motibu ku Ban bisa, ya, awor ki futbòl poko poko ta lanteando bèk. I, ya, mi ta hiba un tiki di esaki, hib'é bèk Aruba, anto dia dieskuater nos kuminsá, nos tambe ta kuminsá ku un stadion yen asina aki na. Ojalá, ojalá. Sigur, sigur nos ta deseá esei pa nos bisiñanan di Aruba. Un saludo tambe pa Josie, ku mi sa sigur, sigur ta den sintonia. Nos ta bai bin bèk un tiki ku mas di e presidente di AVB, di Arubaanse Voetbal Bond. Tur cos ta den man di Curtly Winklaar. Nos a yega 45 minuut caba riba nos oloshi. Tur cos ta den man di Curtly Winklaar. Saque di gol pa ekipo di Vespo. Saque, bala saca largo te den tereno di Estrella. Cabezazo ta bini. Domina pa Papa y pitazo, pitazo, pitazo. 45 minuut a yega caba y nos ta nos ta bay sigui ke entrevista cortico un rato mas asina ke presidente y despues nos ta bay pa nos casnan comercial. Dia 14 futbol ta continua. Of e kampionato ta kuminsá di nobo? No, dia ku nos a tuma e desishon konhuntamente ku e klupnan pa kanselá e kampionato, den mesun momento nos a ofresé tambe pa nos bai organisá un pre-kampionato. Ke mende ta un pre-kampionato duna e klupnan oportunidat pa poko poko nan kuminsá kustumbrá ku e kambionan ku nos mester a introdusí den kuadro di covid. Tambe lokual nos a hasi ta nos a pone un premio Basta halto, por ehempel, si nos mira den division di honor, e prome lugar lo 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 tin un premio di 10.000 florin pa un un torneo, e di 7.000, e di tres 5.000 y di cuatro 3.000 florin. Den cuadro di duna e organisacionnan tambe un un por haya un tiki fondo. Despues cu nos nos a tuma nota cu ya practicamente tur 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 cos a bay plat, sponsornan a cuminsa ya tuma distancia pa motibonan financiero. Ke mende esey nan locual nos a haci, nos a tuma e decision ey, enton dia diescuatro nos ta cuminsa cu e pre-campeonato. Si, mi ta kere naturalmente esaki ta un bon iniciativa, kisas ta cosnan cu nos por copia akinan tambe na Boneiru, pero nos tin cu bisa tambe mi ta Wak mi presidente di FFB, nos no tin e capacidad ni kisas boy di FIFA, pero ta algo cu nos por traha riba dje, kisas tin hopi cen a worde traha den torneo aki cu nan por pone un cupo pa esey, pero berdad ta manera menciona algo hopi importante boy, nos ta equiponan ta pasando den momentonan hopi dificil pa cu sponsor, pero no ta solamente esey so, pa mantene un club tambe ta costa cen. No, y esey nos a reconoce, pero Wak, e, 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 na Aruba, na momento ku nos a yama e reunion pa nos tuma un desishon, bo ta ta haya hopi komentario, esnan ku ta ta kontra, esnan ku ta ta pro, pero mi ta kere poko poko nos ta drentando den e realidat ku nos ta bibando. Na Aruba, lokual ku ta sosodiendo ta ku, por ehèmpel, poko poko nos ta habriendo e, e pais bèk, e kompanianan, e, e, ban bisa, e, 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 Comercio poco poco ta ta cuminsa pick up back, pero e pronosticonan ta ta mustra cu e lo bay tuma un pa dos aña prome cu nos ta na e nivel back cu nos tabata ta. Y asai ta pone retonan. Por ehempel. Tata di famianan ku a pèrdè ku a pèrdè trabou, entradanan ku no tin mas, e muchanan hubentut ku den e kaso aki ban bisa ta bai ta un reto mirando ku komo ta bisa ya si no tin si no tin bo tin e muchanan ku por ehèmpel si no tin kuminda riba mesa na kas bo no ta bai haya nan riba tereno ta hunga futbòl. Ke men nos ta bai tin retonan grandi pa nos por bai enfrentá e lunanan nos dilanti. Nos ta trahando hopi duro riba esei, sigur, pero pa nos por kuminsá reanudá e futbòl atrobe despues di a para komo tres luna. Mi ta kere yama meneer danki pa bishita nos bunita isla di Boneiru. Mi ta kere deseá tambe bosan hopi éksito pa ku bosan pre-kampionato. Mi ta spera ku esaki tambe lo ta hopi fruktífero pa bosnan. Pero mi ta bira tòg wak e presidente di FFB e kombenio òf esaki ta un kombenio ta nos ta bai mira mas di Aruba na Boneiru ku esaki ta en kada otro. Anto kon kontentu bo ta atrobe otro gran asistensia pa ku e Kopa FFB 60 aña. Luti Valentin. Bon, wak, semper nos ku Aruba ku Kòrsou tur nos ta ruman i semper ora nos tin algu nos ta invitá otro, asina pa nos ta presente. I pa loke ta e públiko bo mes nos ta supermente kontentu di e ku a organisá e e kampionato, e mini e selebrashon di e 60 aña aki i e fanátiko ta respondé en grande na nos i bo ta mira ku ya, futbòl ta e deporte di mas gustá aki na Boneiru. Esei lo bai keda asina tambe. Un komentario chikitu, bo por duna un komentario riba e echo ku ta bai tin prijsgeld pa e kampionato di Ruba, kon esaki ta pa Boneiru? Esaki ta algu ku nos lo por mira pa Boneiru tambe, pasobra si mi keda sin puntra nan ta puntra mi ta di komo puntra. No, esei sigur sigur, si nos si nos tin e fondonan nos ta hasié. Pero mi tin ku bisa bo ku den nos vergunning tin pará ku nos no tin mas ki duna geldprijs. Nos ta mester kouteloso pero sigur sigur di nos parti nos ta hasi nos ta pone fondonan tambe disponibel pa nos por yuda e ekiponan. Esaki mi ta mi ta komprondé ku bou di e reglanan europeo di Hulanda bèrdat si bo pone prijsgeld kisas e kosnan ta ku belasting ku tur eseinan ku ta kai den nos kontra? No, esei sigur sigur ta p'esei mi den vergunning nan ta bisa bo como no tin mag di pone prijsgeld pero nos nos ta bai cumpli cu nos ekiponan si paso nos ta mira cu e situacion no cu e covid 19 aki a a perhudica tur companianan cu awor ki ta dificil pa pone sponsor y nos lo bai busca fondonan disponibel pa nos por yuda tur nos ekipo. Mi ta gradisi esaki tabata ta presidente di AFB, presidente di FFB. Nos ta bai mesora pa nos break comercial caminda nos ta bin bek mesora un beki p'e di dos parti di e wega awenochi Vespo versus Estrellas. Hey Sharik, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no! Hahaai, pero e sapatu aki si sa landa compadre! Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefòn tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa, mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa, bestia nan ta ku set ku kone, no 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 no, awor aki ta mi sapatu bay fey, hahay, kampion, e pato aki si sa landa. Bo mester sa, ora ta trata di dechament di tire ruman, ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tire loader, tire bobcat, tire di excavator, nan ta decha tambe tire crewa, tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop. Ku nan telefòn shete ocho shete, sero kuater 32. No tin kuenta di bai bin bèk taira baka e kos ei. No, no, no. Nan ta decha taira ku garantia, kompadre. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala, bala! Homber, mi tin gana di kome algu diferente, hom. Algu diferente? Ke bo ke kome anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña, no? Esta dushi kuminda Surnam, kompadre. Anto ku bo gusta pika ta. Gol! Bo sa no ku nan ta ofresé bo bami, nasi, moksi moksi, roti, masha dushi me. Hesus señor kompadre, da mi boka ta kore awa aki kaba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Esta dushi, pika pa drenta, pika pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mester sa, ora bo tin manda buska kos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta. Tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibí container tur siman for di Merka, for di Amcar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta duna bo un servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di bo goshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke amo? Road Cargo Services ku nan telefòn 717 6502. Pa yama e hoy! He e, hestun oló e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo oló masha dushi ne di kari ta bin pa bou wara mi puntra nan hey palu wat kiko ta kiko amo ta kiko a pasa amo mira ki holó ta mata nos pa bou aki amo bon tende di abc nos amigo Nelson Apolinario no mi ntende di dje homber e homber aki no ta bende karni di kalidat ruman nan ta keda na kaya Aton number shete Kaya Industria pariba, ku nan telefòn shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ken ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye i tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karni awor no. Ku esti wega kompader, wan bo karni ta wele masha dushi be kompader. Bini aki ban pa no bai, ban pa no bai. ABC di nos amigu Nelson Apolinario. Hombo, tu kami mi ta baña, hombo, tu kota karu, kompadre. Pero kompadre, bo no tene di Kadushi Mini Market? Unda esei ta keda yu? Esei ta kaminda Chabou no, kompadre. Einan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes di nan rekinan, kompadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur kos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e, pasobra nan ta bon surtí, pa preis bon, komestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko Tera Kòrá, Antriol Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental Nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin e pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubidá ku e servisio ta di ocho or i meinta pa diesdos or i di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo ambo. Mira kinan ki ya kasa kinan ta bisa ki sortie ta biba kinan. Bon tende di Mister Sweeper. Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai! Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi. Container grandi of container chikito ya yaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kurá, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn shete shen 95 33. Nan ta keda kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes pasobra e container aki sibi boca e olor aki. Mister Sweeper, nan a yega caba! Ay mi amor, ki nos ta bay come we? Ay mi sa, a mi a cansa di cushina caba. Ay amor, bo ntende di Antorcha Bar Restaurant? Antorcha Bar Restaurant, esei ta keda anto? Esei ta keda caminda cu Marie keda trahando parti pariba ei. Si, si, na Kaya Nikiboko Noord. Gaña! Ko serio restaurant nobo? Nobo, nobo! Mira aki, di Clara ku Ramon. Nan ta ofresé bo kuminda krioyo krioyo, anto ku moro, batata òf aros blanku. Mira aki, e kabritu stobá. Esta dushi, no? E baka stobá. Ai, mi amor! Ai, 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 e bakalau, si, e bakiyou masha dushi mes, ambu. Esta bon, no? Anto sopi mondongo ku un poke dafó. Mira aki, nan ta warda bo. Bo mesa na unda? Na Antorcha Bar Restaurant. Anto bo ta sinta kome den friu, kompadre, den friu! Mi amor, ban pa kaba, ya mi poko ta kore awa aki kaba. Yama nan bisa nos na kaminda. Shete ochenta, bintiseis shete dos. Dushi! Ai, mi stima bo, bo sa? Mi ta namorá di bo. Dikon, mi amor, nos ta kome dushi awe na Antorcha Bar Restaurant. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un. preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta 717 41 41. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream au. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Pasobra bo mester sa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sa si core pa yega to. Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta e lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mester sa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo ta make love tranquilo suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, sòpi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un sak bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente bo mester pasta di djente bo tin mester tambe di kiko mas kiko mas bo tin mester bo mester lechi pa yu bo mester tambe bo mester pampers ku tur eseinan. A Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefòn shete un shete, shete un shete ocho. Wing Chun Supermarket ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado. Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn shete unu shete, 55 05. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti. Masha dushi me. Eso sea, compadre. Mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering. Number di telefon, shete ocho dos, Diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Gardes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu, mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaïek pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Gardes yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Kristu Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Gardes, e palasio di mosaiko. Gardes ta abrí di djamars pa djasabra, den siman di ocho or pa diedos or i dos or pa seis or. Djasabra di mitar di ocho nònstòp te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Gardes, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke ta ba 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 ba. No! Stop ku e bamen di tire i bese ka Frey. Frey ta deche mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa lua ta pasa ei lik lik ku su tire decha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, claro ku si! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering. Pa bo fiesta, evento of loke sea, hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. E e mira hende den stadion ki amo stadion ta bala bala compadre esta nechi e bala ta cori riba casalon e bala toca bunita pasa patras buscando un jugador di ekipo veterano bunita nan ta toke padilanti esta nechi bala ta cori mira kita asina kita hunga bala Joseph Ridderstaap ta bisa bo hunga bala nechi fair play T'esei ta e mensahe kla i raspá. Bo sa kaba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta abrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. M'a yega, m'a yega, oh Elua, m'a yega, ey! Pa Luwata, kiko falta yo? Ta number pa gana? Ta como ta contento asina? Mira aki, maña dos negoshi, dos supermercado cu mi ta cumpra cu barato, compadre. Yacin cu Suyan Supermarket. Estoy haci wega. Mira aki, Yacin Supermarket, Suyan Supermarket, baratisimo, compadre. Tanto na Playa como na Rincon. Kico bo ta warda? Ban pa bo mira con barata nan ta. Cu nan telefon shete uno shete diescinco cuarenta y seis. Aya me voy, m'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega. Ii! Ora bo tin mester un bon kompania, un kompania pa instalá bo kas, bo negoshi òf bo apartament, anto nos ta papia di Electropro BV. Mira ken aki ta pasa tur tipo di koriente, dos binti, tres ochenta, shen binti shete vòlt, kompleto e nan aki ta kompader. Ora trata di instalashon, kos bon, ku ta tasi kòsfluit ni nada di konekta, Electropro BV bo mester ta no. Mira aki shete uno shete, nobenta i un seis dos ta e numero di telefòn, nan ta keda na kaya Krabbe 28. Electro Pro BV, pega e luz pa nos baila. Tung Fong Store, ora ta trata di kosnan personal ku bo tin mester pa bo mes, anto mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Tur kos bo ta haña bo. Bo ke laga bo frei, bo kasá algu nechi, Tung Fong Store. Bo ke laga papai algu bunita, Tung Fong Store. Tung Fong Store, aiga na na Kaya Corona. Lisa ta warda bo. Lisa! Tung Fong Store. E e mi tin gana di come un bon hot dog amo. Bon hot dog? Na son doggy dog como se ta no. Awe cari cari wo. Esey ta di papia mes compadre. Masha masha dushi mes amo. Kiko mas nan tin ambo? Amo nan tin galiña tambe compadre. E galiña stoba cu nan tin ta masha dushi mes ambo. Anto bo mes sa son doggy dog ta bin camin bo ta. Ke men di fuera bo bay drenta stadion, dilanti stadion e ta para. Ke garoshi. Son doggy dog bon poera no. Pam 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 lia pa nos come un bon hot dog. Mm dushi ambo. Son doggy dog bo den tur dia. Ok, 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 ok. Radio Escucha na nos ta bek fanátikonan di futbòl ku ta sigui nos a traves di Facebook page di Bos di Boneiru i tambe 94 frekuensia 94.7 FM Stereo. Nos ta bek aki den stadion di Kralendijk di dos parti di partido entre ekipo di Estrella i tambe ekipo di Vespo. Partido ku ta empatá na unu. E rai aki nos ta bai verwacht den e di dos tempu aki. Nos bisa ku e dos tempu ta kuminsá si ku un kambio pa ku ekipo di Vespo. Kaminda a sali Elionard Yanga, na su lugá a drenta Daimrick Kasper. Esei ta e promé kambio ku ami ta mirando awor aki riba tereno di parti di Estrellas. Mi no ta mira niun kambio. Locual cu si mi ta mira tambe den formacion di wega di ekipo di Vespa bo ta mira cu nan a pone Papa Isenia pa hunga un tiki mas dilanti awor aki riba e liña robes cu nan ta hungando cu tres delantero bayendo aki nan contra biento. E partido a cuminsa y di dos parti a caba di cuminsa. Tiro liber na favor di ekipo di Estrella. Awor ki Estrella ta bay manda direccion. Un tiro di distancia di Sigreal Bernet ta yega te den man di Rombley. Bala saca cu man duro, cabezazo di hungador Jansen. Papa Isenia ta kap bunita, mandando e hungador bai cumpra pan sin sen. A subiendo. Papa Isenia, e ta entreg'el awor na Daimelrick Casper ka drenta e partido. Mesora pa Beto Trinidad. Daimelrick Casper butando e bala kinan, nan ta tumba e hungador. E hungador Papa Isenia. Si, Papa Isenia mi ta mira ta bai yendo vloer basta rapido tog den e hungadanan. Kisa e tin e abilidat di Neymar, pero tambe e tin e fracturacion di Neymar cu un tik chikitu e ta bai, pero akinan, anke cu akinan si bo ta mira cu e tin basta dolor durmiendo abou, ke men por ta di nos banda bo ta mira cu ta un tik chikitu, pero bo no sa nunca con esaki ta bai riba e receiving end. Correcto Ryan, nos a mira e cambionan cu tin den ekipo di Vespa, nos mira Casper a drenta e partido, mi ta kere na e hungador Yanga a sali. Sí, anto pa ekipo di Estrellas tambe mi ta mira ku Javier Mart a drenta na lugar di Lieveld, Lieveld su fam? No. Di Peters. Peters, sí. Sí. Peters, Javier Mart a drenta na su lugar. Leon Peters a sali. Pa e ekipo di Estrellas. Nos ta mira hungador Big Velo Charles ta den wega ketu bai men di eleccion tabata asina grave. Sí, sigur. Of tin bia ora bo tin gana un bala, bo tin gana un bala, tur dolor ta bai. Exacto, anto vooral un wega asina ki tremendo publico, esaki ta bo momento pa shine. Ke manda un saludo tambe pa capitan ayanan di Teach United, Ivan Coffie hombo. Saludo tambe pa nos oyentenan tambe te na Aruba, na Aruba nan ta bringando aki Rene. Sí. Un, un, dos ruman. Un ta Estrella, un ta Vespa. Aha, ok. Saludo pa tur nos Facebook page nan ku ta nos friends nan ku ta sigui nos riba Facebook page di Bos di Boneiru. Aya na Aruba. Santiago tambe un saludo p'e. Mano. Fiel oyentes nan amor. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Tras de bala nos ta mira Rutger Todey y tambe Ruwentley Anthony. Tras de bala wardando Cutley su pitazo. E tiro liber, ok, e ta cruza den area, peliger! Rechazo ta bini di Zigrel Bernet, tiro di skina. Bon tiro di skina. Weg de bal, weg de gevaar, weg tu cosina, hombre. Tres minuut di e di dos tempo. Cu ta mas o menos 48 minuut. E partido empata na uno. E cruce de área grande ta pica llegando cerca Casper no por domina. Ora cu Sicrea ta sali fuerte. Tata ta reventa e bala saca afo. Saque di banda pa Vespo. Raya un lo cual mi bisa de partido de prome tempo. Bo no tabata ta mira toke di balon di ningun banda di e dos ekiponan. Hopi pase largo, rechaso, eseinan nos a mira. Bo ta kere e ekiponan tungando riba nan forsa tambe. Vespo sa ku su forsa ta sinta na su alanan i e rapides di su hungadónan ke men e pase largo ta keda bin esei ta nan sistema di hunga bala, pero esei sin gaña ta nan forsa tambe. Korekto. E portero Reina e ta rementa e bala dilanti. Kabesaso di Todey. Javier Marta ta dominá. Entregando e bala na Tata. Tata. Alberto. Pa Omar Semelé riba e banda robes. Omar su toke bon pa Gerson riba liña. E ta dominá pero en pa kontrolá. Esaki tòg bo ta mira si Estrellas tin ku bai gana esaki ta bai bira Gerson su trabou ku tambe den ekipo di Real Rincon ta ta mesun kos. E ta dominá e bala praktikamente ku skondié pa e defensanan wardando su ekipo di drenta pa hasi e pase perfekto. Pa asina guia riba su ekipo pa den markashon. Sake di banda pa ekipo di Vespo. E partido empatá na unu. Ya nos tin kuater minuut yegando sinku minuut den di dos tempo e kual ta sinkuenta minuut di e wega. E bala ta den teritorio. Kabesaso di Trinidad. E bala ta yega serka Sigrel Bernet. Sigrel ta kita un pero akinan Felix tin kapia un poko fuerte riba Sigrel. E mesora e ta bai dunele un karisia i bisele keda bo trankilo, abo ta bon bon riba pia. Amigunan di semper, no? Exacto. Sigrel Bernat, dilanti kabesaso kita akinan pa Wendrickson Martes. Dominá pa Beto, saliendo Beto, Sigreal peleando, peleando Sigreal sake di banda. Arbitro e linesman ta indiká sake di banda na fabor dje ekipo di Vespo. Sigreal no mester keda reklamá ku e posishon pasobra den reklamen ora bo keda reklamá asina ki kos ta pasa trai bo lomba. E mester ta kontentu ku un ta yera, si no ta tin karchi kaba. Sí, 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 ayera nan tabata parti karchi pa papiamentu. Djis pa kuminda e arbitro. Karchi el, un sali, un, un saki man yo. Bala ta seca Jergy Winkler Estrella. Pa Tata Alberto, pa Javier. Buscando Jergy Winkler. Winkler ta domina riba e banda drechi. Cu tranquilidad. E ta wanta un rato. Su pase ta pa Alberto. Tata. Gabriel Alberto, pase cambia largo dilanti pero einan ta Virgil Arcilia ta cabeza e bala. Domina pa e hungador Piar, autor dje gol di ekipo di Vespo. Omar ta pasa kita limpi limpi. Gerson ta purba na bai, pero Piar ta drenta un poco fuerte riba Gerson. El a forma un obstruccion, ami esey por a bai awor y tur dos banda. Si, si. Seis minuut nos tin di mas 30 secondo. Seis minuut mas 30 secondo. Adrian Silveri tras e bala. Esaki ta, esaki ta peligroso. Tiro liber nan aki semper ta peligroso. Exacto. Ato mandando cu biento na bo fabor. Adri ta bin Silveri cruce alto e cabezazo di Sigrel ta den area. Kitando kinan pa Javier, tiro ta bini di Tata kita. Awor ta Vespo ta den atake. Corendo Keanu subiendo riba e banda robes. Vespo ta bai den atake. Cruce ta bin kita. Bon pa e hungador ta Jergy no. Jergy Winklar hungando tremendo partido pa Estrella. Ora cu tin un saque di banda na favor di Vespo. Bala ta bek den tereno pa Redolf Felix. Redolf Felix de atake. No tin nada. E cruce di Felix. Alto den area. E portero ta sali. E portero tin e dominio. E portero tin e bala. Ta pere mesora. Den circulo central. Anthony domina pa Papa. E ta lagele pa Casper. Bek pa Anthony. Anthony riba e banda drechi. Pase bon pa Beto. Pero mucho largo. Te den man dje portero. Di ekipo Di ekipo di Estrella ku ta sali awor ku Rigel Jansen. Rigel Jansen e ta dale den kurpa di hungador Piar. Ora bo tende glu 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 glu, no worry, ta Rayo ta bebe awa. Pega den awa ei. Saka di banda pa Estrella. E kabesaso di Papa Isenia. Awor ta Omar ta kop. Bala ku ta yega serka Gerson. E ta laga e sali na banda. Sake di banda. Na fabor di ekipo di Estrella. Pero e linesman ta indiká ku e sake mester ta pa Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Estrella. Beto ta dominá ku su pecho. Ta buta e bala abou. Nan ta push'é. E bala kita akinan pa Tata Alberto. Koriendo. E hungador Myron. E ta trompeká. Aki Gerson ta pasa kita. Estrella tin e bala den su poder. Nan ta abri bin. Omar Semeler. E tin ku laga e bala bai. E ta purba na kambi'é pero Wentley Anthony ta rementá e bala den tereno di Vespo. Bala ku ta bounce, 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 bounce sali na banda. Sake di banda na Esaki fabor ta lokual ku di nos ta Estrella. papiando awor di falta di toke. Den un tres pa kuater minuut. E bala keda bai pin, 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 pin. Tene bala bou. Awor Omar tambe por a trese e trankilidat pa ekipo di Estrellas. E ta skohe tòg pa bai e pase largu. Todey ta dominá. E ta rement'é mas dilanti buscando Felix. Bala ta bounce. Pero einan nos tin Jergy. Felix kabesando e bala. E portero ta sali fuerte. E portero tin e bala den su gobi. E ta saka e bala rapidamente pa e hungador Jansen. Jansen, pase duru. Kita akinan pa Piar. Big Velo Chal ta rechasá. Kabesaso ta bini. E hungador Adri Silveri ta kai serka e hungador Wenderson Marte ku ta bai den atake. Wender den sirkulo sentral. Subiendo Wender ta derumbe. Tiro liber. Karchi ta bai kai pa Adri. Karchi ta kai pa Adri. Korektamente Adri a para e hugada i bon. Eksakto. Mi sa ku Adri hasié pa malu, konsientemente, pero esei ta un karchi. Korekto. Bo a kore ta kore tras di Wendrickson. Eksakto. Pero den e kore bo ta mira ku E no a saca pia, pero su pia a dal den e e pia di Wendrickson si parti patras, e ta coriendo hopi cerca di Wendrickson tarta nan yeg'é. Kinan bo ta tin, si e hungadó a bai laga bo caba, bo tin cu dun'é e oportunidad pa sigui core. Esey ta locual cu Adri no a duna, anto esaki a resulta den un carchi geel awor aki. Dies minuut di e di dos tempo. Ku ta bira 55 minuut di wega. E bala mas dilanti koriendo Piar. E ta domina riba e banda drechi. Atento Jansen ta yega e ta saka e bala tiro di skina. Exacto, nos ta mirando ki nan tog di dos mitar cuminsando a pesar cu Estrella es ekipo cu ta manda direccion di warda di polis cu bo ta bisa cu awor aki di dos mitar mester cu e ventahe e hecho cu e olanan tropical cu tin den Caribe ta trek tur e biento ta parce cu bo sa no tin un diferencia entre hunga cu biento na fabor of biento contra. Esey mi tabata bay remarca rati. Pasobra no tin bientu, anto esei no tin diferensia, manera bo ta bisa. Tiro di skina, Beto Trinidad ta krusa bon den área, portero ta sali falsu, oportunidat di tei, ketu bai peliger tei, pero tin un pitasio, bal a dal den man di Felix un bia mas. Un bia mas atrobe. Portero tin ku tene kidou einan si. Bala ta cerca Jet Winkler riba e banda drechi den territorio di equipo di Estrella ta la Estrella dilanti bala cu ta yega cerca Myron Silveri riu velocidad alto pero ta hopi duro te den man di e portero Rombley uno pa Estrella uno pa Vespo e gol di Estrella cay na 22 minuut di e prome tempo den pia di e hungador Sicrel Burnett anto esun di Vespo a cay na di 26 minuut den pia di e hungador. Jamison Piar! Un tremendo golazo por cierto, tremendo di e torneo aki, pero si mi tera tremendo di campeonato cu a para tambe. E ta tremendo den historia di di tur tempo pa e hungador mes. Mi tin cu gana enye pa mi puntr'e personalmente e gol di mas bunita cu el hinca den su den tur e dianan. E ta un hoben ta, e tin masha edad. Pero den tur e golnan ku el a hinka, mi ta kere ta esaki ta esun miyon di den tur e tempu ku e ta hunga bala. Exactamente, esaki ta un hungadó ku por bai broma ku seka su tata ku tambe ta un gran futbolista na Bonaire aki, pero awe sigur e ta yega Bavel bati su bati den su pecho bisa papa aki mando yo ahorita. No, pero el a kompetí ku su tata, pasobra mi ta kòrda den Kopa Antiñano, tempu di Kopa Antiñano, su tata tambe nèt nos dilanti kinan asina aki, mandando pariba pa Real Rincon a manda un tiru no. Te den gol pa riba ya. Kiko. Contra bientu. Atacando Vespo. Jimerson Piar ta cruza den area pero ta dale den curpa di Bernet. Tiro di esquina. Ey, se bali lo a pasa. Esey ta e cos di Vespo. Den e contragolpe, Vespo ta un peliger y un emenasa pa cualke ekipo cu nan tunga bala contra dje. Jimerson Piar. E ta bai cruza. E cruza duro den area. Kita di cabes pa Big Velo Charles. Domina pa Papa Isenia. E ta kita bai. E ta perde bala kinan cu Javier. Javier ta drenta fuerte. Otro hungador. E ta yega cerca Myron Silveri. Myron ta bai cambia bala buscando Gerson Suso. E ta domina. E bala ta bai laga un tiki leu. Coriendo Virgil. Coriendo Gerson. Gerson ta tene bala. Virgil ta saca e bala na banda. Ey, si Gerson lo a domina e bal ey. Exacto, esey ta locual cu mi bisa ayer tambe, tin bia suerte no ta toca e hungador na su bala, pasobra apesar cu bo ta papia kinan di un futbolista di clase cu sa hunga bala, pero bala kinan tog den e dominio a bay lag'e mucho leu cu ta pone cu ta pone cu e ta kita e for di na e momento ey cu ta ta riba e arco di Vespo. Tur ora lechi ta dushi. Rechazo di Ruwentli, otro saque di banda na favor di equipo di Estrella, pero arbitro a pita. El a pita na favor di Ruwentli Anthony. Uno pa Vespo, uno pa Estrella. Ruwendri Anthony tambe por cierto Renny un hungador, e hungador ki no por tin mas cu binti aña militando awor aki den equipo di Vespo, el a bin fo'i Real segun mi campeonato pasa. Tremendo hungador cu ta ta hunga U diesnuebe aña pasa den equipo di Real y aña aki ta militando den equipo di Vespo fo'i campeonato pasa caba dunando tremendo futbol. Burnett den parti central, su pase pa Tata Alberto. Tata ta purba na bai, ta tarda un poco ke bala, awor ta buscando Jergy. Jergy ta bira riba e banda derechi, e ta haña Javier. Javier su pase pa Myron ta perdiendo, saliendo awor e equipo di Vespo cu Keanu Hunt. Keanu su toke mei mei, buscando kinan Beto. Beto Trinidad ta bai di atake, dos hungador riba dje. Kita kinan pa Myron Silverio, ta keda lecciona ora cu Todey ta domina e bala. Ta lag'el e pa e hungador Casper. Casper, Casper ta saka e bala na banda. Hungada di fair play na momento ku e hungador Silberi, Myron Silberi ta lekshoná. Myron Silberi na dado momento awor ei, bèrdat bèrdat su so ku su so a bai skòp un bala, skòp den yerba manera nos ta yama, kai su so ku su so. Akinan atrobe bo ta mira pero akinan si. Komo futbolista mi sa si bo ta bezig ta bek reni bo ta perde bo balans na momento ku bo ta bai defende saka pia i el a kai den hungada ku sigur sigur el a kita e peliger den momento ku el a mishi ku e bala. Hugada di fair play. Ridder Star ta boga pa fair play, meskos ku FIFA tambe ta boga pa fair play. E ta bira un sake di banda, fair play, bala saká, Myron ta tuma e bai, ta laga e bala sigui kore bai serka Wendy. Su toke, ora ku Gerson ta kita e bala bon, atakando ekipo di Estrella. Myron Silveri, Myron bringando ku Casper, Casper ta gana e bala. Ai, tiro liber. No, no comment. Ami ta mira bo ta bira kara wak mi. Einan bèrdat bèrdat ami no ta mira un infrakshon. Bo ta mirando Casper tambe ta reklamando esei. Pero atrobe e distansha ku ami tin ta hopi mas leu ku e distansha ku Courtney Winklaar tin di e hungada. I referee ta mira lokual ku nos ta mira. Pero mi ta kere e momento ku bo a bira kara wak mi pasobra bo tambe ta pensa meskos ku mi. Bo tampoko no mira hungada kisas ku ta konta pa free kick. Korektamente mi ta bisa bo e arbitro ta mira loke nos no a mira, nos a mira loke e arbitro no a mira. Desishon di arbitro ta konta. No tin diskushon. Tiro liber pa ekipo di Estrella. Tras di e bala ta e outor dje gol di Estrella. Su nomber ta Sigriel Benet. E ta kapitan di Estrella. Pitaso di Curly. Winklaar. Barrera di uno, dos, tres, kuater, sinku homber biniendo Sigriel. Abou! Abou! Den man di e portero. E biaha si e portero para bon. Exacto. E biaha si el a para bon. Paso e bole pase den banda di kos, e bole bai para den hoek. E si ta bira ferfelu di dos mitar aki. E bala ta serka Big Bello Charles. E ta entreg'el na Javier. No, papá, tata. Tata. Big Velo ya drentando. E ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor. Arbitro, no, el a dale den kurpa di Papa Isenia. Sake di banda na fabor di ekipo di Estrella. Mandando ku bientu na fabor. Pero no tin bientu aki den. Kermen di un tin pa riba, un tin pa bou. Tur dos banda ta mesun kos. Unu pa Estrella, unu pa Vespo. Javier Marta ta domina su toke patras pa Big Velo Charles. Ta domina riba e banda drechi. Den su banda e ta haña Sigrel Bernet. Sigrel ta kana. E ta trompeká riba e bala pero e tin espasio pa e kana. Su toke ta pa Tata Alberto den sírkulo sentral entregando na Adri Silveri. Saliendo Estrella ku velosidat. E mucha hòmber Myron Silveri ta bira bai. E tin espasio pa tiru. E ta arma. E ta kap. E ta bolbe arma su toke kòrtiku kitá di parti di e defensa. E bala bai lag'el un poko si no lo bai un tiru violento mi ta bisa bo. Si e ritmo ta sigui pa Estrella. E cruce, e cruce completamente largo e bala ta bounce, bounce sali na banda. A ami arma e shotgun di Myron awey caba. Mi meta di bay tira p'e. Sinta aki na mi pia nan move gewoon den stadion. Conociendo Myron, conociendo Myron su tironan tambe. Na mi opinion aki nan ta ta sigur sigur oportunidad pa Myron por a los un de cayonazonan cu nos a yega mira haci varios biaha aki nan caba den stadion di Karandijk cu resultado di gol. Javier Marta Ta perdiendo e bala kinan cu Isenia. Pase largo bon pa Ridolf Fele pero coriendo si crea Albernet. E ta entrega e bala na su portero cu confiansa. E Reina ta cambiando e wor pa Rigel Jansen. Rigel riba e banda robes. Rigel Jansen a yam'el e mango. Nan ta entrega el e wor na Tata Alberto. Tata e ta hisa cara wak. E ta bay cambia riba e banda drechi. Largo e bala ta bons. Ta ken el a mira na banda ya ke el a buta paso. Mi ta mira ñuende bisti na el terne pa otro un banda di tereno. Mi ke bisa awe komentá ku awe den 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 tin mas tin mas kos tambe ta sosediendo ke paso tin un kos tambe entre Ryan ku Rene awenochi. Rene bisa awenochi e fanátikonan lo ta 1203, Ryan ta bisa awenochi e fanátikonan lo ta yega 1073. Ban wak, ban wak ki rato ta kende resultado bon. E ta kosta un limonada meta bon ora mi gana bo Ryan. E bala ta serka Piare tiro! Rigel ta yega na tempo. Mi ta bisa bo awor mi a perde rosea gewoon sinta akinan e un sekonde ku Jamison Piar ta tuma muchu largu einan pa tira. Anto den un sekonde ei ta e momento ku bo ta duna oportunidat na e defensa pa harma i akinan ku resultado positivo ku ta blokia su bala. Saki di banda pa Berto. Esaki t'e narashon. E narashon ku ta sona te den bo kurason ta atraves di Bos di Boneiru 94.7. Feliciano bo ta lanta. Rechaso di Big Valo Charles. Domina pa Gerson Agustin. Estrella ta den atake. Estrella ta den atake. Pase ta pa Tata Alberto. Atakando Estrella. Dos kontra dos. Dos kontra dos. Tata ta bai. Tata ta buskando Myron Silverio ta kap, e ta dromina, e ta pira, e ta buskando kompañé, e pase kambia pa Gerson Agustin, Gerson bandera baila reba, e kas e kas ta bon traha, e kas e kas ta bon traha, e kas e kas ta bon traha. Ami ta tata wei lo matira. Lo mai tata. Tata plus Myron. Dos oportunidad mi ta kere un bes aki bo ta mira Obi ta cana na e otro banda ya ta bay ban para ban cruza aki pero Obi ta pensando mes cos ki nan. Mi muchanan di Noord ki ora bosan ta los e tironan y pa mi. Correcto. Tur espacio tata ta tin awor. El a harma, el a drecha, el a cana, el a haci tur cos. Ami tende chiklik klik. Pero e no a tira. E bala ta den teritorio di Estrella, coriendo Beto, coriendo Raigel, coriendo Beto, coriendo Raigel, drentando kinan ta Sigral mustrando su inteligencia, ta logra sali for di Beto cu un pase largo dilanti pa Adri di taconcito, e bala ta bounce cay cerca Gerson Agustin cu no por domina, bala ta sali na banda, sake di banda pa ekipo di Vespo, uno pa Vespo, uno pa Estrella, e cosa aki ta tremendo. Awor ta Casper, nan ta dera un be tiro liber? No, no tin tiro liber. E bala ta serka Adri Silverio, ta laga leba Tata. Tata ta yando Mayron, Mayron ta bolbe bira, Mayron ta bolbe arma. Bunita, e ta pasa e bala awor pa Omar Semeler riba e banda derecho. Omar si ta bai tira, pero e ta dale den kurpa dje hungador Virgil Arcilia. E bala ta yega serka Mayron Silveri ku tin e bala den su gobi. Ami di no den gaña bo. Omar, mi konosé Omar hopi bon. Nos ta hunga wega ku nos yama snelspel. Omar ta tene R e e e L dos awor e den. Dale final shot, tene gol. Atakando ekipo di Estr di Vespo. Awor e nan ta perde bala akinan ku Javier Marta. Big Verlo Charles rementando e bala dilanti. Gerson ta domina, pero e ta kai serka e hungador ku ta Anthony, pero Gerson ta bolbe haña e bala. E ta lag'el e pa Tata. Tata ta kambi'el e pa Omar. Omar no por domina. Omar no por domina. Mi ta bisa bo e speed e wega subi e ta bira un dushi wega pa nara na e momento ku e speed ta na e wega na di alta sini Renny. Manera bo di Ryan, e narashon ku ta sona ta den bo kurason. Fanatikonan ke mira gol, tur hende ke mira gol, e kos aki ta empatá na uno. Awor aki e uni gol ku e úniko golnan ku bo por disfrutá di dje ta e Ripitishon di e golnan di promé tempu. Nos ta mira unu, dos hungador di Estrella, un ta tene ten chipia, e otro ta drumí na suela. Mesora nan a bin pa atendé ku e hungador. Ta parse nos, si no ta erá ta Javier, no, no ta Javier. E ta parse nos e hungador Gerson, Gerson Argustin. Nos ban wak e bankinan di ekiponan, e dos ekiponan ta bai hasi. Exacto. Nos tin ku Gerda Yanga ta bezig ta volg e partido aki directamente for di Alemania y ta grita pa su yu homber. E ta bisa, no, pa su, pa su, kono mi pa su nieto ku ta grita, Gilbertson, oma ta wak bo for di Alemania ki hinku mas sorpresa pa mi. Nos tin 23 minuut riba e loge, partido empata na uno. Awenochi tin awa, serbete pa seka. No tin awa pa laba, no tin serbete pa seka. Mester tin un ganador pa bai den semifinal djabièrnè, pa bai e final djabièrnè kontra Young Boys. E bala saka Virgil Arcilia pa Wendrickson Martis. E ta cambi'é. E ta herué entre Antonita laga e bala pasa drentando kinan. Antonita keda ku e bala. Arbitro ta pita. E bandera dje linesman a bai laira. Ya, akinan ta difícil pa mi duna mi comentario paso mi mes ta 50% 50% akinan paso berdad ta Ruwendy Anthony hasta a perde bala na momento un rato for di su bista na momento ku el a bira pone pia riba e bala el a pone pia riba e bala pero den un bres hunto cu Gerson. Esaki por a bisa cu bo ta bisa e ta free kick, e no ta free kick. Ami mes ta 50% cu mi ta comprende e pitu y tambe naturalmente bo ta mira cu e linesman cu ta hopi cerca di hungado y ta su bandera. Esaki ta algo corectamente di fluit akinan. Pero e resultado ta un tiro liber na un lugar sumamente peligroso. Ban wak kico ta sali for di hungado aki. Renny Winklaar. Tata Alberto ta tras e bala. Barrera di tres homber forma pa Vespo. Nos ban wak kiko ta bai sali for di e tiru liber aki. Tata Alberto tambe un tempu tambe su tirunan tambe ta ferfelu. Ya, si e no tira awor ki nos un sa. Esei ta e problema ku nos ta sinti awe nochi di dje. Di tantu Tata Alberto, Myron Silveria ta ku un hungadornan ku konosé ku tin un bon tiru den pia, pero nan ta harmando i e tiru no ta bin. Awor aki ta dos kos simpel. So si Gelbernet ta bon ku kabes. Ban wak kiko hungada ta bira. Mi ta kere Tata Sabiendo cu fe ora cu Sigreal bai, e bala tin cu bai na manera cu Sigreal tin cu cop. Pasobra si ta un. tiro di un tiro bo ta bai tira riba gol mi ta haña ku Sigrial mester di bai. Exacto, anto Sigrial Burnett den pasado ku Sigumi, por cierto casi dies gol hinca den un campeonato ku cabes. Hungando ultimo homber. Hungando ultimo homber, mescos ke ta hungando awor aki tambe p'e ekipo di SV Estrellas. E e temporada ei ku Sigrial hinca mas dies dies gol ku cabes, el a sali goal getter di campeonato tambe. Exacto, tabata na cabes komo ultimo homber di Uruguay, cabes di tabla di golnan aki na Boneiru. E tabata DT hungador di Uruguay e temporada ei. El a sali goalgetter di campeonato hungando ultimo homber. Ta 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 cruza e bala den area. Manera bo a bisa pero e portero atento. E portero atento, atento ta sa sali dilanti di Sigreal. Saliendo ekipo di Vespo. Bonito hungada awor di Gilbertson Piart. Sigur sigur e taconcito anto Minti no diga ña bo. E veld tambe tin un Robinson. Einan e ta di bai laga e hungadó kaba, pero bala ta bons diferente. E no haña chèns di dominá esaki i pone velosidat su tras. 26 minuut di partido empatá na uno, 26 minuut ya di dos tempu. E bala saká. Aki nan nos ta mira e hungadó Papa Isenia. Ta kap bunita. E ta bai krusa. E krusa ta bon! E kabesaso! Portero atento den gol tin e bala den su gobi. E ta pere rapidamente den tereno di Vespa. E ta bons bai kai cerca e hungador Ercilia. E ta kop e bala. Domina kinan ku pecho. Mata kon pecho di Omar Semeler. Su toke pa Gerson Agustin. Gerson. E ta trankilisa e wega. Bon buta. Kinan e ta yama Myron Silveri. Myron ta kap. E ta lora. Bunita. E tin ku laga e bala bai. E tin ke le bon den buraku pa Omar. Awor ki ta Gerson. Gerson ta bai krusa. Rechaso di Wendrickson Martes. Rigel ta purba na domina, no. Kita kinan pa Beto. Rigel ta kop e bala pa Omar. Omar ta buta e bala abou. Omar, e ta kap. Omar, e ta dale den kurpa di Papa Isenia. Beto ta keda ku e bala pa Papa Isenia. Bek pa Beto. Pero kita kinan pa Big Velo Charles, ku tambe un tremendo partido tene e momentonan aki. Virgil Ercilia ta rementa e bala saka afó. Sake di banda. Exacto, mi ta mira ku Virgil tambe tin e problema awor ku e dominio e bala kon e ta bons ku. N'e momento ku el a kere ku e por a sigui ku e bala, e no a tuma e risiko isu no i sigui, pero el a saka e bala pafó birando un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Kambio den ekipo di Vespa, nos ta mira Offerman a drenta, Julian Offerman a drenta na lugar di te hungador, kua dje hungadornan? Pero mientras tanto e bala den man di portero. Ora ku Gerson ta keda na suela, pero e partido ta kontinuá. Keanu Huns, Keanu Huns. Jerdy Winklaar. Javier Marta saliendo riba e banda drechi pa Estrella. E ta kap. E ta entrega e bala na Jerdy. Jerdy ta bai bek riba e banda drechi. E ta entrega e bek na Javier. Javier Marta. E ta bai krusa. E ta krusa. E krusa ta bini. E bala ta bounce yega den man dje portero ku ta Rombley. Rombley mesora ta pere bala duru dilanti den tereno dje ekipo di Estrella. Kabesaso di hungador ku ta Sigri Albernat. E bala ta dal den man di Beto. Mesora e bala saka. I nan nos ta mira Adri pa Gerson. Gerson ta purba na bai laga Virgil pero tiro liber. Renny Renny, resultado ta den di asistencia djawe-nochi. Mi pregunta na bo, nos a kibra e record di Flamingo contra Vespo si of no? E koe mene bo tin se cara mira, awoi no tin duda. Ok, awe nochi e asistencia 1274, pabien amigo, bo a gana. Bo para ketu, bo a bisa bo e kos ei. Tiro liber cobra, peliger te ei, pero salvacion ta bini. Ryan wak, ami ta limonada so mi ta bebe. Nos tin asistencia awe a paga 932 adulto, 258 mucha y 84 70 plus, 60 plus, 1274 hende a paga pa mira futbol den stadion di Kralendijk. Anto Max ta yora. Awor Max ta yora. Mi ta bisa bo, sa dikon mi ta bisa bo? Pasobra Max a broma ku ta Flamingo a yena stadion, pero el a lubida ku ta kontra Vespa el a hunga. Awor ke demostra ku ta Vespa ta yena stadion. Ta Vespa ta yena stadion. Huntu ku e muchanan di Noord Saliña aki, para ketu mucha. Sí, pasobra despues di e wega di Flamingo, bo ta kòrda e wega di Estrella ariba Peru, stadion ta bin shete shen piku hende ku a bira e di dos Wega gaña di mas tantu hungador. Despues tabata ta e hunga Vespo kontra. Juventus. Eksakto, 800 i piko. Si, 800 i piko. Ke meta Vespo ta yena nos stadion. Kompleto. Bala ta serka e hungadornan di Vespo. Beto koriendo pero Raijel Alianza ta yega. E ta dale bala dilanti. Aki nan nos ta mira Giberson. Nan ta drenta un poko duro riba Giberson. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Oloshi ta sigui kana tik tak tik tak tik tak yega 30 minuut mas 30 sekondo aki den stadion di Kralendijk buskando e otro finalista pa e tremendo final djabierne. Atakando ekipo di Vespo. Julian Offerman e portero ta sali. E portero tin e bala den su gobi pa ekipo di Estrella. Uno pa Estrella, uno pa Vespo. E bala saka rapidamente te den tereno di Vespo. Keanu Huns ta domina. E bala ta cerca e hungador. Perry buscando Omar Semeler. Semeler ta domina. E ta purba na controla. E tin control dje balon. Su toke pa tras ta pa Tata Alberto. Buscando Adri Silveri. Adri ta riba e banda robes, e parti izquierdo. E ta bai cambi'é. E ta bai cambi'é. E bala ta bon cambiá pa e hungador Javier Marta. Ta dominá riba e banda drechi. E ta hisa cara. E ta canando ta bin. E ta lastra bala pa Myron Silveri. Myron tin ke bala muchu duru den buraku. Sake di gol na favor di ekipo di Vesbo. Te bisa bo e wega tin den momento ki nan ta basta igual. Bo ta mirando tog ku Estrella sa bibando rato awor aki riba e parti di veld di ekipo di Vesbo. Bo ta mirando tambe ku kansansio a kuminsá dal aden pa ekipa ambos ekipo i ku bo ta mira e velosidat di wega baha un tiki pero e tenshon ta keda haltu. Sake di banda awor na fabor di ekipo di Estrella. Sake di banda na fabor di ekipo di Estrella. 31 minuut, nos ta yegando 32 minuut, empatá na unu. Gerson ta dominá riba e banda robes. E tin Verger Ercilia. E tin tambe hungador Piar. E bala dal den kurpa di Piar. Awo nos mira e ta bira sake di banda. Un sake di banda atrobe e arbitronan ta mira loke nos no ta mira. Nos ta mira loke arbitronan no ta mira, pero ta nan desishon ta konta. E bala ta bek den tereno serka Omar Semeler. E ta entreg'el na Adri. Adri ta bai laga un, pero nan ta kita e bala for di dje. E awor ta Tata Alberto. Tata ta bunita. Tapa Keanu Hunt. Papa mesora pa Todey. Drentando ferte ta bin Big Velo Charles. Awor Papa Isenia meimei dos hungador. Casper ta controla e bala pa e ta laga e bala bai pa Julian Offerman ke bai hunga riba e banda robe a drenta hunga riba e banda robes den parti defensivo. Punta su posicion normal. E bala sa serka e hungador Pitazo ta bini tiro liber. Nos ta manda tambe un saludo ayina na Kòrsou serka Elton John Josefa. Nan tin e nan tin Bos di Boneiru riba big screen ruman. Ta Elton bezig ta John volg e wega. Sofia. Volg e wega, si. Ay ta mi brother kai ta hom. Ta bo brother kai ta? Si. Ma kere ku tambe ta bo brother. E ta nos tur dos ta brother. No, e ta ah, wak wak wak. Wak, bo ta sa ku Elton John Sofia ta bo kolega tambe? Di narashon? Como laga amo ki tambe ta nara. Completo. Un saludo p'e nos riba big screen aña na Kòrsou amo. E ta Saludo. e ta trado di Bos di Boneiru Kòrsou. Completo. 94.5 FM Stereo. Elton John Sofia. E bala ta cerca. E hungador, un tiro di distancia. E portero, e portero tin control dje bala. E portero tin control dje bala. Esaki narracion ki ta dedica na Elton John Sofia, nos colega ya na Kòrsou. Riba big screen e ta mirando e narracion cu ta sona te den bo curason. Exacto. Mi ta kere despues cu nos a tin e presidente di AVB aki nan na bishita ora e bay bek e ta bisa e tambe ta busca modo di yega na stadion. Pero nos a buta un ko klabape aki nan na Boneiru. 1274 hende a asisti awe den stadion di Kralendijk riba un dia Den siman, djarason, dia di kurason, imaginá bo djabièrnè ku lo ta aki den rei. Nos tin wak e presidente pidiele pa Bos i Boneiru ku doble R bai nara na Aruba. Stadion ta yena Pasobra sigur. esei ta yena stadion. Korekto. E narashon ku ta sona ta den bo kurason ta yena stadion. Nan ta skucha na Aruba ya, nan ta skucha na Aruba ya. Pronto nos ta ei, pronto. E bala a saca pa Papa Isenia, e ta bounce, e ta bounce, e ta bounce, yega cerca Sigrel Burnett que bay para manera beton den parti defensivo na e momentonan aki. Su toque ta pa tras pa e portero. E portero tiene e bala. E portero su saque ta pa e hungador Tata Alberto. E ta cambia riba e banda drechi back pa Burnett. Bernetsi Krel, e kapitan outor dje gol di ekipo di Estrella. E pase dilanti bon pa Gerson, e ta domina, José ta domina e bala bo. E pase kambia pero Virgil Arcilia ta kita e bala. E ta yega serka Rigel Jansen, mesora pa Omar Semeler. Estrella ta den atake, e bala ta serka e hungador Mayron. Mayron ta arma e tiru! E tiru! E tiru ta pasa na banda! Mi ta kere obi su stem mester a zona, mester a rasona tambe den ekipo di Estrellas, pasobra bo ta mira ku tantu tata Alberto, E akinan Myron Silveria a kuminsá harma i tira. E ta bèrdat, si bo ripará, si bo wak e coach Obi Winklaar, el a bati man ora Myron a tira. E no import'é kon e bala bai, pero e importante ta ku bo a tira. E bala ta serka Javier Marta. E ta entreg'el awor na Jerzy Winklaar. Jerzy ta buta e bala bon pa Javier Marta, pero e ta pasa sali na banda. Sake di banda, sake di banda, sake di banda. Jerzy Winklaar un di e hóbennan dunando i Rajel Jansen. Tur dos hóbennan ku ta hopi hóben, laga no bisa asina ki muchanan yòn diesnuebe, binti aña ku ta dunando tremendo prestashon awe Renny. Bo ta mira tambe ayer tambe e ekipo di Young Boys ku tin hóbennan ta hungando. E futuro pa Boneiru su futbòl ta bira tiki tiki dia pa dia mas briante ku e hóbennan talentoso ku nos tin. Otro cambio den ekipo di Vespa, nos mira Keanu Hens ta bandona e partido, ta drenta e guy ki ta Alexander, no? Si, Alexander Piar, ta ruman di Gilbertson Piar, kimen oma ta sumamente contento awor. Paso tur dos su yunan ta riba tereno. Tur dos su nietunan. Ah, ta su nietunan. Si, oma, oma. Pero ta mesun cos, no? E bala ta serka Redolf Felix. Redolf Felix ke tuba e bala. E ta wanta e bala, e ta butele bon abou. E tin ku laga e bala bai. E ta tarda un poko. E ta tarda un poko. E tuba i Redolf Felix. Awor e ta saka e bala na liña buskando kina Beto ta domina. Mata kon pecho. Beto ta buta e bala abou pa Vespo. Atakando Vespo. E ta laga e bala pa Casper. Casper bek pa Beto. Beto ku un tiru den man dje portero. Einan bo ta mira ku Reydolf Felix a tene bala muchu largu. Reydolf Felix tambe ta sufriendo kinan di cansancio den momentonan ki tambe cu ta naturalmente, locual cu bo ta mira tambe riba tereno pasobra no tin basta largu ta hunga. Atacando Estrella pero Ferchi Arcilia a kita bala. Ta dale den curpa di hungador Adri Silveri. Rentando kinan ta Myron Silveri. Myron, Adri Silveri, Adri cu tiro! No, no, no! No, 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 no pasó nada! Saque di gol pa ekipo di Vespo. Mi ta kere tur hende ta sinta kinan den stadion no. Ta manera ta riba kinan ta sinta rende ta konto. Pero Adri Silverio ku tremendo tiru lastra na banda. E bala di hoek awor bou no tin yun portero na mundu ku por par'é. 37 minuut nos tin. Di dos tempo. Otro cambio den ekipo di Estrella. Ta mira ta sali for dje partido. Ta Javier Marta? Sí, Javier Marta ku a subi di dos mitar a baha A dor traha den ta lugar pa Edson. Edeljohn Den Boef. No, Edeljohn Den Boef, korekto. E bala ta serka Omar Semeler. Adri ta purba na kontrolá. No tin nada. Vespo den atake, nan ta buskando Beto duro riba e banda drechi. Atakando Vespo. Rayel ta yega inkapia. Rayel ta rementá. Saque di banda na favor di ekipo di Estrella. Ora ku Rayel a rementá e bala, Beto ingun pia ei. Sí. Rayel a keda lesioná. Beto ta hungando hopi agresivo, mi no ke men agresivo ku agresividat. E ta hungando hopi agresivo riba bala. E kere bala, pasobra den momento awor bo ta mira, asta den momento ku el a realisá ku el a pèrdè bala ku Rayel, el a bira den un frakshon di un segundo i mesora mesora a bin pa buska bala bèk. Ku resultado ku su pia kai lat na momento ku Rangel a wèg e bala i ta resultá di un tiro libre kinan. Pero Rangel drumí abou ku doló i mi ta kere un punti pia ku e futbòl schoenen ta hasi doló awoy. Korekto. Rangel a tambe Jansen ke a move bon riba e parti apesar ku e tin dos hungador velos riba e liña aki. Tantu Beto komo Piar. Sí, nan tin double trouble. El a sa di dominá nan bon. Exacto, no. Sin aña a di dos mitar akinan bo no a mira e afecto di e contraataque di Vespo, pero bo ta mira si cu Vespo ta keda riba e mesun sistema di hunga bala, cu ta dal e bala largo y usa e velocidad di e hobennan cu tin e velocidad tambe y bo ta mira cu e peliger t'ey. Úniko kos si mi tin ku bisa, awor e det a sali na kareda. Det a por a bai, el a tuma un risiko, pero asta si el lo a bai awor e no ta tin kompañé si. Esei ta Si bèrdat. n'e momento aki bo ta bai hunga kontra kontratake, mi ta kere mester bin un kambio entre Reydolf Felix ku un hungadó tambe ku velosidat na otro banda òf bo ta kambia Reydolf. Ku Gilbertson Piart òf bo ta kambia Reydolf, laga e sak un tiki mas, anto pone Papi Isenia. Si Deto sali na kareda ku ta mustrando awor ku tin hopi agresividat, mester tur hende pa kompañ'é. Korekto. E partido ta bai kontinuá. Burnett, su sake, pa Papa. Ta, no, esaki ta Tata, Tata, Tata Alberto. Tata haladó Alberto. E bala butá pa Jergy Winklaar. Jergy, Jergy, e ta sigui avansá, e ta sigui avansá, e ta drenta den teritorio di Vespo. Su toke ta pa e hungador ku ta Den Boef. Den Boef ta pèrdè bala. Den Boef ta pèrdè bala. Papa Isenia ta sali, pero pitazo ta bin tiru liber na fabor di Papa Isenia. Tremendo tambe bo ta bisa akinan, sigur inteligencia di hungador Jergy Winklaar. Na momento cu e ta for di su posicion, e ta mira Pape Sine ta bay den atake, mesora e ta para hungada pa asina ki trece trankilidad pa su ekipo. Rutger Todey pa Papa Isenia. Papa ketu bai ke bala. E ta bute largu dilanti buskando Ridolf Felix, pero aki nana e hungador Sigral Bernard ta tae bala laga e bala sali na e liña final. Sigral usando su inteligencia awor aki den e parti defensivo. Nos ta ripara Sigral no ta subiendo manera e tabata subiendo un ratu pasado. No, mi ta kere awor aki tambe ke partido akinan na uno e no ta momento pa tuma e risiko paso ora bo bai Tin e konsekuensia di e kontragolpe ku sigur por ta desastroso pa e ekipo di Estrellas ku e delanteronan i e bolante tambe ku ekipo di Vespo tin. E portero ta dal e bala den sirkulo sentral, mata kon pecho di Papa Isenia, domina akinan pa e hungador Alexander Piar ku ta buskando su ruman ku ta Jamerson Piar. Riba e banda drechi Jamerson ta domina, Jamerson ta bai kambiel e bek, e kabesaso no, Felix ta domina. E ta buta bala abou. E tiro di Felix ta bini. Wow! Esaki ta locual cu Reydolf Felix ta, un finisher, un matador, alias Morata. E portero traha ke bala. E bala ta serka Casper. Den sirkulo sentral e ta bira. E ta bolbe kap. E ta kita e hungador for si kurpa. E ta bolbe kap. E ta bolbe wanta. E ta ketu bai den sirkulo sentral. Awor si e ta bai pa Rutger Todey riba e banda robes. Rutger ta dominá. E ta bin bek den sirkulo sentral. E ta haña e hungador Chando. Chando pa Casper. Casper subiendo Casper. Casper den sirkulo sentral. Un pase largu dilanti buskando Gimerson. Pero drentando bon kinan ta Sigral Bernat. E bala dal na su man nan ta bisa. Pero arbitro ta bisa nada un pasa. Nan ta drenta duro riba e hungador. Ata e karchi tin ku bai kai akila. Nos por mira ke e karchi kita. Ban mira ta Esei kiko no e karchi mishi ku kita. bala mes. Esei no mishi ku Lala bala bin mes. patras. Karchi el. AB 27 stand by. AB 27 stand by. Virgil a skapa un goi. Sí, mi ta kere tambe Virgil fe mashor mi ta mira e ta para staticamente un caminda. Cansancio ta hunga rol ora bo ta yega den ultimo minuutnan aki, pero esaki ta algo sigur sigur cu Vespa mester pone atencion na dje pasobra si Virgil e mes ta bisa tin bia e no mester haci hopi pa haña un karchi. Mal fama tambe ta fama. Mi ta kere aki nan Virgil mes lo bai di acuerdo cu mi, pero pa Vespo bo tin cu wak e peliger cu esaki ta trece na dje p'e. N'e momento ku bo ta bai den último minütnan i kisas tambe prolongashon ku lo bai bira dos bia di sinku minüt. E ta sigur. AB 27 stand by. AB 27 stand by paso Verder Arcilia ta buscando un transporte pa gas. Autobus 27 di Orlando Emerenciana stand by. Calenta motor, start e motor laga e kente pa fo'i. Paso e karchinan ta na hopi awenochi atrobe. Bo bus ta yenando, basta un adó ta solicitando transporte pa cas. Esei ta AB 27. Unda parti di Boneiru bo ke bai? Si bo bishita Boneiru, si bo bishita Boneiru, puntra pa AB 27. Wara mi ta duna bo su number di telefòn un bes, bo ta yam'é, skibié el e bon òf not'é den bo telefòn, bo mes sa. AB 27. Tiro liber na fabor. Di ekipo di Estrella bala ta den area. Cabezazo di Gasper. Bala ta den laira. Cabezazo door Big Velo Charles. Otro atacando ekipo di Estrella pero Vespo ta gana. Bala ta bounce, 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 bounce. Sali na banda saque di banda. Myron Silveri ta lope bala dilanti. Pero ta lope largo dilanti. Bala ta sali na linea final. Ta sali na liña final. Mi ta kere sigur sigur tin basta un par di hende awor aki ku lo ta sumamente kontento si e ekipo bai extra time anto di nan hopi di nan ta forma parti di ekipo di Young Boys. Pasobra kinan bo ta ña bo ku nan lo tin ku bai e extra stretch kaminda ora ei ta mañan nan tin pa rekupera pasobra djabièrnè mesora tin wega. Akinan bala ta sali bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Ultimo minuutnan aki. Tur ku tin kada ekipo tin ku duna pero mi ta bisa bo loke lo hasi doló ta un gol den 90 minuut. Esei ta lokual ku bo no desea pero ta kos ku ta pasa. Un sake un tiro liber na fabor di ekipo di no sake di banda sake di banda ta sake di banda manera nos a bisa bo ora ei ki rato nos a duna bo e numero di telefon di a baby chete pa ora bo bishita Boneiru bo mesa Mientras Vespo ta den atake tiro! Ay, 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 ay! Den minuutnan final e ke bala ta pasa na banda. Den manera ku ta bai ki un adó den delantero ku ta hungando mas agresivo wak ta deto. Korekto. Por bai hunga un ròl hopi grandi un beki pa ekipo di Vespo. Gerson Trinidad a Mister Beto. E bala ta aserka e hungador Jerzy Winklar. E ta dale den kurpa di e hungador ku ta Papi Senia. E mester keda ke bala, e ta sak'el na banda, sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Ya no riba nos oloshi, nos a yega 45 minuut. Nos a yega 45 minuut, nos ta bai verlenging. Un bes aki tur kos ta den man di Koki Winklaar. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Tiro liber ku por disidí e partido, Ryan. Esaki ta un momento ku Vespo tin ku disidí. E ta un risiko ku bo ta tuma, pero it's all or nothing. Dikon? Ultimo minuutnan riba nos oloshi. Tempo a pasa caba complementario, 90 minuut a yega, nos hungando den extra minuutnan, pero esaki sigur sigur ta un oportunidad p'e ekipo di Vespo. Tiru cubra! Bala ta pasa meimei tur hende, rechaso! Rechaso! Bala seca Papi Isenia. Papi Isenia cu Big Wayne Venlo su dilanti. Ta kap, un, ke ta bay haci? Hunga un dos, Papi Isenia bay, e ta cruza! Daimre Kasper! Y weg da bal de portero de ekipo di Estrellas. Y Virgil ta rechasa. Bala cu ta cay cerca Tata Alberto. Tata Alberto na careda kinan Rutger Today ta kita. Buta pa Trinidad. Trinidad ta kita un foy su curpa. Mandando kinan pa Chando. Chando ta hisa Karawak. Hungando bek pa Daimere Kasper. Daimere Kasper ke bala den su poder. Yang, Yang, Yang ta buskando. Daimere Kasper ta hasi como ofesionan. Perdiendo e bala kinan. Bala na fabor di Estrella. Y Gerson na kareda. Gerson na kareda. Gerson na kareda. Wendrickson Martes. Weg da bala. Daimere Kasper, Daimere Kasper, Daimere Kasper. Esaki no ta e momentonan pa tetele. Manera bo ta bisa Ray, kos ta birando kayente, tur kos ta den man di Koki. Winklar, e arbitro prinsipal. Ora ku tin un sake di banda pa ekipo di Estrella, presionando, drentando kinan Kasper, rechaso ta bin di Julian Offerman. Beto ta kabesa pa Redolf Felix, e ta buta e bala bek pa Beto, Beto pero kinan Jerzy Winklar, Jerzy Winklar ta saka e bala na banda, tin un hungador di Estrella na suelo ku ta Omar Semeler si no no ta erá. No, esei ta Myron. Ah, ta Myron Myron. Silveri. Myron Silveri, si, Myron Silveri. I manera nos ta bisa abo, mi ta djis duna bo, pa abo ku ta mira nos, Ku ta biba den exterior dia bo bishita na Boneiru, bo mesa Boneiru, ora bo bin Boneiru bo ta yama Orlando Emerenciana 5607924, note 5607924, tambe bo por yama 5107924, tambe bo por yama 7003141, esei ta su WhatsApp tambe, bo por note. Ora bo bin Boneiru, Orlando Emerenciana ta kore rònt Boneiru ku ta iba bo tur parti, ta iba bo Votomer, ta iba bo Pekelmer, ta iba bo Kas di Katibu, ta iba bo Washington, ta iba bo rònt Boneiru. Anto si bo tin ku bai bishitá un dje shownan, tambe ta iba bo den sekresia. Bo mesa Orlando Emerenciana, AB 27, Autobus 27. Saludo pa Orlando. No, esei ta keda entre e bishitante ku Orlando. Exactamente, esun ku tin mester di servisio pa yega di punto A pa B. Sigur, sigur. Orlando Merenciano, saludo pa bo. Completo, awe ta hari sigur. Kòrda e number. E, e number di app, esun di ku bo ta haña su WhatsApp, ta 700 31 41. B, A, B 27. Randy Esei ta marca mi spesial palabra. p'e Bala ku kita nan sali di un rato y ora ku kita fluit wega kabe. Ok, pa nos uh, radio escucha nan tur. Na final de partido nos ta bai sigui ku e transmisión riba 93.1 otro de radio nan di. E rumannan, di e famianan. 93.1 bo ta sigui aña e narashon ku ta sona te den bo kurason. Riba Facebook tambe nos ta ei ketu bai. Ke men switch bo radio bai 93.1. E bala ta serka e hungador Todey. E cruze ta bini área. E cruze ta bini área. E bala ta sali na e liña final di bira tiro di skina. E peliger ta ei ketu bai. Vespo no ke bai 120 minuut. Laga nos ta frank akinan. Vespo ta demostrando ku e ta ekipo akinan ku no ke bai 120 minuut. Nan ta dunado todo por todo den ultimo minuutnan aki. E tiro liber ta bai wordo kobra pa Jurtsen Trinidad. Nos tin 50 minuto di dos tempo. E rechazo ta bin 90 minuto yega kaba tur cosa den man di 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 Koki. Koki atacando el equipo de Estrella. Pitazo, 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 pitazo final. Final 90 minuto yega e partido empatá na uno pero e candela ta keda, e candela ta keda, e candela ta keda. Pasobra nos ta bai. Sigui nos den nos sintonia na 93.1 riba Facebook di Voz di Boneiru. Sigui den nos sintonia, Renny. Anto bo por sigui nos riba YouTube tambe di Voz di Boneiru. A traves di Basilachel tambe bo por sigui nos na Curaçao, www.curacao.fm. Tambe bo por sigui e narashon ku ta sona ta den bo kurason pasobra nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai 30 minuut mas no Ryan? 120 minuut por kompleto! Pidin bup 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 pam! Dos bia 5 minuut aki den un stadion ku ta bala bala awe djarason dia internashonal di komparaton. Nos ta bai pa e kasnan komersial i djis nos ta e bek. Hey Sharik, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no? Hahaai, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido. Di kuenti nan trese awa. Bestia nan ta ku set ku kone. No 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 no! Awor aki ta mi sapatu bay fey. Hahay! Kampion! E pato aki si sa landa. Bo mester sa ora ta trata di dechament di tayer ruman ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tay loader, tay bobcat, tay di excavator, nan ta decha tambe tay crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop ku nan telefon 787 04 32. No tin kuenta di bay bin bek tire a baha e kos. No no no! Nan ta decha tire ku garantia kompa. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala bala! Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ke bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol! Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, Moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus e compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bay, hasi lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mester sa, ora bo tin manda buska cos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta Tur loke bo manda buska pa Boneiru kompadre. Mira aki, nan ta risibí kònteiner tur siman for di Merka, for di Amkar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta duna bo un servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di bo goshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke amo? Road Cargo Services ku nan telefòn 717 6502. Pa ya me voy! He e, hestun wolo e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo wolo masha dushi ne di kari ta bin pa bou wara mi punta nan. Hey, palu wat? Kiko ta kiko? Amo ta kiko paso amo? Mira ki holo ta mata nos pabou aki amo. Bon tende di ABC, nos amigo Nelson Apolinario. No, mi ntende dje. Homber, e homber ki no ta bende carni di calidad, ruman. Nan ta keda na caya Aton number shete, caya Industria pariba. Cu nan telefon 786 16 51. Tende ken ta ofrece bo aki? Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork chop, rib eye y tambe wings chicken legs. Tur esakinan ta seca dje mi ta cumpra carne awo no. Cuesta wega compadre. Homber carne ta lo masha dushi mi compadre. Bini aki ban pa no bay, ban pa no bay. ABC di nos amigo Nelson Apolinario. Homber tur caminda mi ta baña homber tur cos ta caro compadre. Pero compadre bo no tene di Kadushi Mini Market? Unda esey ta keda yu? Esey ta caminda chabou no compadre. Eynan bo ta haña Kadushi Mini Market hermano. Anto no papia mes nan rekinan compadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur cos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e. Pasobra nan ta bon surti, pa prijs bon, comestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan numero telefon shete uno shete diesinco ochenta i sinku. Eynan mi ta bai, pa ya me boy! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta recomenda bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos conoce den boca di pueblo, Orbus. E ta core Nikiboko Tera Cora, Antriol Sencuria, den Staci Trai Montaña y tambe na Rincon. Autobus 27. No lubida su numero di telefon, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental. Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental. Nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kiko bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin e pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubida cu e servicio ta di ocho or y meinta pa diesdos or y di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo ambo. Mira kinan ki ya kasa kinan ta bisa ki sorti ta biba kinan. Bon tene di Mister Sweeper. Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai. Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi. Container grandi of container chikito ya ñaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira ki di bari kaya, mira ki di bario pa bario ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kura. Nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe, kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn 795 33. Nan ta keda Kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes pasobra e container aki sirbi bo ke oloki. Mister Sweeper, nan a yega kaba! Ai mi amor, ki nos ta bay come we? Ai mi sa, a mi a cansa di cushiná caba. Ai amor, bo ntende di Antorcha Bar Restaurant? Antorcha Bar Restaurant, esey ta keda anto? Esey ta keda caminda cu Marie keda trahando parti pariba ey. Si, si, na Caya Nikiboko Noord. Gaña! Cos serio, restaurant nobo? Nobo, nobo! Mira aki, di Clara cu Ramon, nan ta ofrece bo cuminda crioyo, crioyo, anto cu moro, batata of aros blanco. Mira aki, e cabrito stobá. Esta dushi no, e baka stoba. Ai mi amor, ai ai ai, e bacalao si, e bakiyou masha dushi mes ambo. Esta bo no, antes sopi mondongo ku un poke dafo. Mira aki, nan ta warda bo. Bo mesa na unda? Na Antorcha Bar Restaurant. Anto bo ta sinta kome den friu, kompadre, den friu. Mi amor, ban pa kaba, ya mi poko ta kore awa aki kaba. Yama nan bisa nos na kaminda, shete ochenta, bintiseis shete dos. Dushi! Ai, mi stima bo, bo sa? Mi ta namorá di bo. Dikon, mi amor? Nos ta kome dushi awe na Antorcha Bar Restaurant. Nos ta haya atrobe, nos ta haya di awor e prome parti. Dje djesin, dje 30 minuut a bai kuminsá di verlenging. E partido ketu bai empatá na uno. Mester sali un ganador pa bai topa ekipo di Young Boys den final djabièrnè. Ambe tin gana i sa ta kon e dos ekiponan aki. Esun ku gana lo bai enfrentá Young Boys djabièrnè, Ryan. Exacto. Young Boys, Young Boys einan ta esun awe nochi sigur sigur Young Boys esun victorioso. Pasobra locual cu nan ta premira ta e hungadornan ki sowieso ta tin un dia pa recupera. Nan ta tin un dia pa recuperá den 90 minuut, pero awor nan tin un dia ku nan tin ku recuperá di 120 minuut. Korekto. Vespo ta bai manda direkshon di bientu kontrali. Estrella ta bai manda direkshon di bientu na fabor. I laga nos ban wak kiko ta bai sosodé. Sinta duru, sinta stret, pasobra e kos aki ta bala bala. Un saludo pa Wati Emerenciana, esun ku ta tresebe kasnan komersial ku ta hasi e transmishon ki posibel. Bos di Boneiru na studio nos tin Feliciano Piloto. Awor bo ta sigui nos a traves di 93.1 Alfa, ta Alfa no? Alfa FM a join na lugar di 94.7. Tur dos ta ruman, anto segun mi ta ruman ochi nan ta tambe. Solamente un ta traha na spañó, otro ta traha na papiamentu. E bala ta serka, Adri, e partido a kaba di kuminsá. E promé parti di e verlenging. Aki den stadion di Kralendijk. E toke ta serka Adri, buskando Omar. Omar ta gana e bala bon. E tin ku laga e bala bai. E ta kap, e ta warda. E pisa kara, e ta bolbe wak. E ta bolbe bira, e ta bai mas patras. E toke ta pa Raijel Jansen. Jansen un pase dilanti, bala koriendo! Myron Silveri, e ta yega e bala, e ta domina. E tin Verger Arcilia riba dje, tin ku laga e bala bai. E tin ku laga e bala bai. E ta sali for di Verger Arcilia, ta manda Verger bai kuma pan sin sen, pero Verger ta bisa no, aki bon ta bai. Verger tin ku wak bon. Akinan bo ta sakando e forsa extra for di bo kurpa ku bo no a prepara p'e. Akinan Virgil tin ku bai duna tur ku tin, anto e rapides di Myron akinan sigur sigur ta ta na su ventahe. Myron ta risibí un sla akinan i ta drumí abou, pero e kos di mas importante nos tin ku kòrda un kos, Tata Alberto ta bin para tras e bala aki, pero bo ta mira mesora mesora Sigrel Bonet ta kanda bin dilanti. Jan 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 Sirberi, si. Bueno, algun hungadónan Bake Venlo, algun hungadónan di di estatura haltu ku sigur sigur den ekipo di Estrellas por bai hasi e diferensha awor aki. Mi ta keriendo awor aki na tantu na Aruba komo na Kòrsou nan ta mirando e hungadornan aki nan ta bisa la mi wak na Boneiru mi por saka hungadornan rapido asina. Eksakto! Pero nan tin komprende ku nos tambe tin bista riba Kòrsou. Tata Alberto! Tata Alberto ta cruza bala den area, cabezazo di Zigrel Bernard ta pasa halto, largo y leu riba e lata horizontal. Locual cu ta keda sorpresa mi awoi, pa nos no ta un sorpresa cu ta Zigrel ta esun cu ta bay laire bay kop. Pero e hecho cu e tabata liber completamente awoi pa por ricibi e bala riba su cabes, ta desvia, el a desvia esaki halto, pero oportunidad e tabata ta sigur. E bala ta bek den tereno, Offerman. E ta bira bai riba e banda robes, e ta subiendo ku velosidat, e ta baha su velosidat, e ta wanta e bala, e ta bolbe kap, e ta entrega e bala aki na na Chando, Chando Piar ta avansá, Chando ta kita un, nan ta tumb'é. Karchi ta kai, Karchi ta bai kai, ta kai pa e hungador Tata Alberto. Chando tin na hungador di U diesnuebe, akinan hungando pa ekipo di Vespo. Wega ta hungando pero e arbitro ta leu fecha hugada awor ei. Exacto. Chando pero mi ta gosa e manera ku e ta hunga bala, e trankilidat ku e tin, hungadó di selekshon di U diesshete ku a duna tur ku tin, por sierto tambe selekshon di U diesshete ku a gana for di ekipo di selekshon di Aruba, pero e hungadó aki tin un trankilidat kuné, e manera ku e ta hunga bala, e zwai ku e tin tremendo. Casper ta tras e bala di tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Y nos ta hungando ya dos minuut di e tempo di verlenging yegando tres minuut. E prome parti di e tempu di verlenging. E partido empatá na unu. Na Kòrsou nan ta sigui. Na Kòrsou nan no por sinta. Na Aruba tambe nan ta sigui e partido. Tampoko nan por sinta. Casper ta bini. E ta toka e bala pa Chando. No, esaki ta e otro piar. Awor si Chando ta baña e bala. Chando ta dominá. Di takoncito e ta bira la sali bunita for di Omar Semele pero Raijel Jansen. Raijel Jansen tambe segun mi ta motor diesel e ki tin wa. Homber ki su motor, mi ke sa e homber ki ta dai riba electromotor. Pasobra su su energia no ta kaba. Completo amo. Fe ta fe mainta nan ta pone kore na riba e liña aki. E bala ta serka e hungador Casper. E ta lope den laira. Domina pa Jamerson Piar. E ta lope, e ta buta e bala te den area grande. Bala ta bounce yega si ke portero di ekipo di Estrella ku ta Reina. Reina tambe, Reina tambe a hasi su trabou den gol awe, Ryan. Bala ta den tereno di Vespo. E ta dominá pa Tata Alberto. Tata di Estrella, su toke ta pa Omar Semeler. Omar tresiendo trankilidat, butando e bala akinan pa Myron ku ta bai kap bunita, pero akinan Virgil Ercilia. Ta hinka pia bisa no bo no ta bai niun kaminda. Adri ku un tiro di distansha! Wow! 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 Hè! Esaki ta di spera hoy pasobra Adri a haña e oportunidad p'e por tira einan. No ta tin ningun hungador di Vespa rond di dje pa sigur sinku meter full completo rond di dje e por a trankilisa su mes awor y los e tiro. E tiro veloz, alto riba gol pero esaki ta locual cu Estrella tin cu sigui forma hasi si nan ke bai ku e viktoria awe nochi. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason rònt mundu nan ta skuchando nos. Sake di banda pa ekipo di Vespo. Awor ku nos ta riba Alfa 93.1 FM Stereo. Tambe nos ta riba Facebook page di Bos di Boneiro. Riba YouTube di Bos di Boneiro. E narashon. Bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é, ta bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Saliendo ekipo di Vespo riba e banda drechi, dominá akinan pa Beto. Beto bringando e bala, e buskando Ridolf Feli, pero Jergy ta hinka ta pasa e bala ta dal na su man. Bira hensbal na fabor di ekipo di Vespo. Mi ta bisa bo tin, mi ta mira tòg e e manera ku Vespo ta hunga ta manera ku nan no ta kere bai nobenta minüt, nan ke kaba e kos aki anto nan no ke bai pinalti. Estrella asina tambe dunando tur ku tin pero Estrella sta mas focus riba e kontratake awor. Atakando ekipo di Vespo, Chando drentando fuerte nan ta Big Velo Charles ta saka un tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Estrella. Den tempo di verlenging nos ta yegando seis minuut di e prome parti di e verlenging. Mester tin un ganador awe. E cruce ta bini den area grandi portero ta sali bon. Rechazo di Tata Alberto. Bala cu ta bounce bin cay cerca Julian Offerman. E ta lagele pa Rutger Todey. Todey su toke. Aki na e ta haña Casper riba e banda drechi. Casper ta purba na bai pero e ta ka bunita. E ta bolbe bira. E ta bai meimei tereno. Su pase ta bai den e parti sentral pa Wendrickson. Wewe Martes den sirkulo sentral ta kita unu. E ta bai purba kita di dos. No, e ta pas'ele pa Julian Offerman riba e banda robes. Offerman ta bai dilanti. E tin ku sigui bai. E ta sigui bai pero hinkando pinan te hungador. Edel John Den Boef. Ta saka e bala na banda. E ekipo di. Ekipo di Vespo tin un sake di banda na nan fabor. Bala bek den tereno cerca Redolf Fele ta mata con pecho ta buta bala bou drentando den area grandi kita kinan pa Big Velo Charles domina pa Todey Todey ta lastra e bala bunita pero rechazo ta bin di Big Velo Charles bala cu ta bay bounce e ta bounce e ta bounce e ta bounce sali na banda sake di banda na fabor dje ekipo di Vespo. E bala bek den tereno cerca Rutger Todé. Ta klop e bala un tiki dilanti. Rechazo ta bin di Tata Alberto. Otro saque di banda pa Vespo. Bala bek den tereno. E ta cerca e hungador Isenia. Isenia, otro saque di banda pa Vespo. Otro saque di banda pa Vespo. E partido ta empatá. Niun hende no a skit fedé den stadion. Ta parse ku awe nochi niun hende no ta drumi. Niun hende no ta drumi awe no. E bala ta den serka Isenia. Brinkando ku Big Velo Charles. Big Velo Charles ta push'é. No tin nada e arbitro ta bisa. Ora ku nan ta rechasá e bala dilanti, Rutger Todey ta dominá e ta entreg'é pa Chando di takoncito pero e bala rechasá. E ta bin kai serka Virgil Arcilia. Virgil ta lope den laira. E aki nan e ta buskando. Esaki ta Chando. Esaki ta Chando? No, esaki ta Giberson. Giberson. Beto. Awor si Chando haña bala. Chando piar. Chando ta kap kita un. Nan ta but'é na suela. Chando tin manera un mala suerte swa. Si bo wak e wega prome, kada bes nan ta toke e homber aki na su pia di un manera of otro ku e tin ku bai abou p'e sigui drumi na su rudia. Anto e mi sa kaba ku Chando ta ta sufri di un lekshon di rudia algun tempu pasá. I ora bo ta wak e wega na promé, no un bia. Si Vespo ta haña tiru liber na su fabor Renny, di kual bo ta bisa dies den un wega, sigur un por sierto kuater ta riba Chando. Anto esei ta hopi mirando ku tin mas hungadó, anto ku Chando konstantemente ke ta e bala. E ta pone mi kuminsá pensa ku bèrdat e manera mi a bisa, Chando tin un manera ta move un manuvra ku ta difísil kisas pa defendé, anto n'e momento ei e infrakshon ta bin. Korekto. Chando ta na suela, nan ta atendiendo ku Chando. Ora bo mira e tereno aki, ora bo mira e tereno aki, bo ta mira el stret, nechi peña. Riba ken bo ta pensa, Ray? Sweeper. Mister Sweeper. Jerry Frans ku Topo Gigi. Gai nan ki no. Ta sweep nan ta sweep tur kos asi limpi limpi. Anto si bo tin bo container shushi tambe nan ta lab'é pa bo limpi limpi bo sa. Mister Sweeper Jerry Frans ta limpia bo container pa bo, e ta laba bo container pa bo limpi limpi. Anto e ta lag'é keda ole dushi dushi. Ta kua container ta ole dushi ora ku Mister Sweeper limpi'é. Limpi limpi Mister Sweeper. Nos tin akinan riba un gada, un peligroso, ken mas? Chris y Senia. Tras di e bala, por cierto riba su pia, por cierto riba un lugar tambe sumamente peligroso, un lugar sigur cu e lo te favorece pa tira un tiro liber for di dje. Renny. Papa y Senia. Barrera di cuatro homber formá pa Estrella. Papa y Senia ta cla. Ken no conoce Papa? Tiro! E bala! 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 E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala, por cierto. El a tira un. El a tira dos. E di tres ta pidi un Pam! Papa Cresi Senia. Papa Cresi Senia. Ta bin y ta hinca e gol. Y por cierto ta hiba Vespo awor aki dilanti. 2-1 den extra time. Rincon ta contento. Nort Saliña ta contento. E final ta entre Rincon y Nort Saliña te na e momentonan aki. E bala ta cerca hungador Adri Silveri. E ta kita un. E ta pas'el e bon riba e banda derechi pa Den Boef. Den Boef tin cu cruza. E cruza ta bini den area, e cruza den area! Rombly ta sali trece salvacion pa ekipo di Vespo. E ta interesante. E bala wordo di per te den tereno di Vespo. Coriendo Deto, coriendo Sikrel Bernet cu pechu. E ta pone bala pa su portero. Mesora e portero ta entrega e bala na Big. Big ta butele pa Omar Semeler. Riba e banda robes e parti izquierda ainda mas. Tin futbol aki den stadion di Kralendijk. Koriendo Mayron Silveri. Mayron Rombly ta sali. E ta gana e bala. E ta trese salbashon. Ora ku Casper ta risibí e bala pa Vespo. Drentando kinan Omar. Estrella ta buskando e gol di empate. Casper ta kita e bala. E ta entreg'é na Chando. Chando ta haña su ruman Piar ku un pase largu ku ta yega serka Big Velo Charles. E ta kopa e bala. Sergi ta dominá pa Estrella. E ta entregá e bal awor na Adri. Adri e ta kambi'é riba e banda drechi, pero Offerman ta saka e bala na banda, Ryan. Exacto. Estrella esa manera lanta fo'i soño ki poniendo hopi presion awor aki riba e arke di di Vespo, locual cu tin cu bay resulta ainda cu esaki te ainda ta na tempo. Of ke esaki tin chèns E di bira cruza lat. pa Mayron! E ta den área grandi. Bandera bai laira, bandera bai laira. E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. Mayron! Renny, tin algu ku ta stroba mi awor ei. Na e momento ku Vespa hinka e gol, e hungadó Chando Piar a mustra un parti di inmadurez na mi banda ku a keda tene su parti privá i mustra esaki den direkshon di públiko. Mi a mira ku e na e liña di asistensia Ashir Martinez a keda wak. Ami a verwachta e hungadó aki na haña karchi pero esaki no a bin. Tipo di kosnan aki tòg ta daña un tiki e futbòl i e imágen tambe ku nos tin na Boneiru ki nan. Anto vooral ku bo tin kámara ku ta filmando, no? Eksakto. Kimen esaki nan ta kosnan ku mester bai wak bèk i ami ta kere sigur den momentunan ku esei ta kosnan masha mawos. Internashonalmente yu hungadó no por sali for di un gada ki nan sin karchi i mas bien tambe e sankshon bòi di FIFA ta bin asta despues ora bo Tambe, bai wak esaki bèk korekto. den kámara. Te hasta, sea, te se FFB mester tene na kuenta awor ei. Sake di banda na favor di ekipo di Vespo. Nan ta gana 2-1, nan ta kuminsá hole e final di djabièrnè kontra Young Boys. Ya riba nos oloshi nos a yegando djes tres dje promé parti di verlenging. E bala ta serka e hungador Papa Isenia tin un pitaso. Un pitaso bala na favor di ekipo di Estrella. Exacto. Tin un confusion aki na riba tereno. Nos va mira kiko ta bai pasa. Sigrel Benet ta tocando e bala pa su portero. No, saque di gol el a bira, saque di gol. Tin ki confusion ei. Sake di gol pa ekipo di Estrella. Nan ta perdi 2 pa 1 na e momentonan aki. Vespo oliendo e final djabièrnè. Kabesaso ta bini kinan di Papa Isenia. Papa Isenia, autor dje di dos gol di Estrella di Vespo. Papa Isenia ta mate bala ku pecho. E ta dale largu dilanti. Koriendo Redolf Fele. No, ah, sí, klaro. Ma warda, ma warda, ma warda. Promé ku mi bisa, e linesman a hisa su bandera. Si no, E kas, e e kas. Ta bon traha. E ta algun meter mes den parti di offside. Jugador Sergio Winklar saliendo. Saliendo Gergi, su toque. Pa Cicreal Bernard ku ta den atake. Nan no tin nada mas di pèrdè. Tur hende ta den atake. Big Velo Charles no ta tene bala den tereno. Nos ban mira ku Estrella ta bai hasi. Nan tin 5 minüt mas toch, bo sa no Ryan? Eksakto. Nan tin 5 minüt mas. Den lenguahe di futbòl, 5 minüt den extra time asina ku ta hopi. Korekto. Hopi kos por sosodé ainda. No skit bai niun kaminda. Pitaso final di promé 5 minüt di verlenging. Awor nos ta bai mira e di dos parti di verlenging. Estrella ta dilanti 2 pa 1. Estrella ta dilanti. No, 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 no. Vespo ta dilanti 2 pa 1. Ah, mi a entendé, bo a bisa 3 pa 1, mi tambe konfundí. 2, 2 pa 1. No, pero ta Vespo ta dilanti 2 pa 1. No bira nervioso, ban kuminsá, eh? Awor aki, konforme regla, e hungadónan ta dal un tiki awa i nan ta bira kambia mesora. Awor bo tende glu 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 glu. Ta awa mi mi ta ta un tiki bebe. awa ku nan refreská e garganta. No ta wega ta. Segun dos, tres, esaki ta di tres bia òf di kuater bia ku nos sinku bai e narashon 120 minüt Randy. Di tres bia. Gluk, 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 gluk. Esta dushi awa ta bebe. Awa ta bebe dushi mes. Mi ta kere awor aki konforme DT, mi ta kere awor aki Obi ta bai duna tur ku tin. Ki mi ke men ke sa ki bo tin ku bai tuma risiko. Manera ku e wega ta awor aki, bo ta pafó di final djabièrnè. Ki mi ke men ke sei, mi ta kere bo ta bai mira Sigrel ta bai tuma mas risiko di bai den atake. Ma mira kaba ku nan kuminsá forma esaki riba tereno tambe. Esaki ta trese kuné ku kisas oportunidat lo por presentá pa e ekipo di Vespo. Pero esaki ta trese kuné tambe ku ta bai tin mas fighting spirit, mas fighting power pa e ekipo di Estrellas ku ta bai purba na empatá i kisas por ta por pika dilanti. 15 minüt, tur dos banda esaki por bai, pasobra Vespo tambe por amplia su markashon. Awor aki ta keda den hungadónan pa hasi lokual ku nan a bin pa hasi i ta sigurá un lugá den final di Kopa FFB 60 aña. Elton John, bo ta lantá ainda. Elton John, bo ta lantá ainda. Pasobra kos ta bai bira mas kayente. E partido di dos parti di verlenging a kaba di kuminsá. Bala ta sigui drei riba yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. Un pase largu buskando Trinidad. Koriendo kinan ta Adri luchando ku e hungadó Trinidad ta saka e bala na banda. Eksakto, anto bo ta mira einan bo ta mira tambe konosementu atrobe. Bo ta mira mesora lokual ku mi mira Adi Siberia bai último hòmber, Sigrel Burnett ta bai delantero. Korekto. Nos ban wak kiko esaki ta bai saka afó. E táktika di Obi Winklar aki. Nos ban wak kon e ta bai funshoná den di dos parti di verlenging aki. Den momentonan aki, komo kualke DT, ta all or nothing. Un saludo pa Alexi Bloom. E bala ta den tereno. Dominante área grandi Papi Semia, pero kita akinan pa Omar Semeler. No, saliendo. Ekipo Chando tin e bala pa Vespa, no ta fuerte su tras. Karchi ta kai pa Gerson Agustin. Gerson Agustin, sorry ku mi tin ku bisa. Bo tin Gerson Agustin un banda, bo tin Myron Cervera na e otro banda. Na e momentonan aki, nan no ta sak bin tuma e bala. Ki mi ke men ke sei, na e momentonan aki bo ta mira ku e falta di e aansluiting pa ku si bo pone Sigreal den punta mes no ta bai resultá si si Gerson i Myron no saka un tiki mas asina ke pa bin tuma e bala pa asina ki. Sigrel Bonet por risibié i trata na amplia òf trata na empatá e wega. Tiro liber na favor di ekipo di Vespa, dos hungador di Estrella den barera. Tras dje bala, tras dje bala, tras dje bala ta e, ta e, ta e. Nan ta yam'el Christopher Isenia, konosí komo Papa. Papa! Papa! E ta bai krusa den área! Bala ta lora, lora sali na liña final. Parse ku niun hende no a komprondé e hugada di Papa aki. Wèl, ku un tiru manera Papa Isenia bo por a ferwagt un tiru tambe. Ke men, mi ta komprendé hungadónan si. E bala saká rápidamente Adri, un pase largu dilanti. E kos aki mi ta bai bisa bo. Ta p'esei nan ta manda Sikreal dilanti na e momentunan aki. Aki nan Myron Ronald tin ku tuma su tempu. Usa bo seis sekonde, e bala aki manera ke ta hasi remant'é Di keeper dilanti, pa no di keeper. tal forma si ke ta bai bira ping-pong. E bala ta bai di keeper pa keeper. Atrobe, Big Velo Charles, e ta entrega e bala na Jarji. Subiendo Jarji Winklaar, e ta laga e bala sigui lora. E ta yega serka Dan Booth. Dan Booth, su pase dilanti, bon koriendo i nan ta Sikri Albernel. E ta kap bunita. Rechaso ta bin di Offerman, tiru di skina, tiru di skina, tiru di skina. Ta loke ku Estrella tin mester den e momentonan aki. Paso semper bai un tiru di skina ta kasi meskos ku mitar pinalti. Eksakto, anto akinan bo ta mira tòg e forsa di Sigrel Bonet ku den e den e atake aki tòg a logra buska moda di pasa e bala ku lo bira peligroso si Gerson hañ'é. Gerson tras e bala, naturalmente nos ta bai buska e kabes di Sigrel Bernet. Ban wak kon esaki ta bai. Omar tambe pidiendo bala na ban largu. Bala ta bai afó, portero ta sali fuertemente y mesora ke sake buscando akinan su compañe. Bala cu no ta wòrdu dominá pa Rutger Today y fácilmente ta wòrdu defendé akinan pa Rigel. Jansen. Rigel sacando e bala afó. Sacando e bala afó pa asina kita peliger pasobra tin espacio ainda pa empatá. Nan ta yegando awor nos tin kuater minuut di e di dos tempu di verlenging. 2-1 Vespo dilanti. Vespo holiendo e final di djabièrnè kontra Young Boys. Mi tin gana di sa kon e ekipo ki lo funshoná djabièrnè kontra Young Boys ku ta sinta fresku fresku wardando e ganador di e partido aki den 60 aniversario di Federacion di Futbol Bonoriano. Bala ta bek den tereno cerca Redolf Felix. Kita akinan pa Big. Big ta remente den laira. Mata con pecho di Virgil Arcilla cu ta purba un tiro abri completamente di distancia. Saque di gol na favor di ekipo di Estrella. Akinan mi ta mira riba bo ta mira un liña stret stret, Myron, Gerson y Sigrel. Nan ta hungando. Nan tin ku sa ku un tiki mas. Raya bo ta mira e ventaha ku nan tin awor aki dor ku nos ta hungando ku no tin muchu bientu, anto e pase largunan ta yega te pariba serka den e tereno di Vespo. Sake, sake di banda pa ekipo di Estrella. Pero si e pasenan ta yega pariba, pero nan no ta yega den pia di bo hungadónan, bo tin ku trese kambio. E bala kita akinan pa Ercilia. E ta bai kai serka Todey. E ta mata con pecho. Saliendo Vespo den atake. Coriendo Beto. Portero, portero ta sali rapidamente pa trece salvacion. Saliendo Big riba e banda drechi pa Estrella. Entregando na Gerson. Gerson, Gerson ta perde bala kinan cu Casper. Casper ta sali for di Gerson. E ta tene pia di Gerson. Saliendo awor. Atacando ekipo di Estrella. Papa, Tata, Tata den area. Myron! Myron Rombley. Atento, e ta saki bala bachando. E Vespo pa Rutger Todey. Todey buscando kinan Felix. Kita kinan pa e hungador Big Velo Charles. Sake di banda na favor di ekipo di Vespo. Exacto. Bo ta mira kinan toch Estrella sa purbando tur cu tin ainda den ultimo minuutnan di verlenging aki pa duna dolor di cabes na Vespo. Vespo ta trog trece e trankilidad den wega na momento cu nan ta den bal bezit. Y awor aki tambe nan no tin ni un tiki pura pa asina ki saca e bala y ke bek den wega cu ta un tiro, un saque di banda na fabor di ekipo di Vespo. Djabierne, Young Boys sintando wardando e ganador dje partido aki. Te na e momentonan kita Vespo. E bala ta kita di cabes pa Big Velo Charles. Big Velo Charles ta remente no, e ta wanta un rato. Awor si, no, e ta ka bunita. E ta Rutger Todey. E ta akinan ta Trinidad pa Rutger Todey. Saliendo duro. Todey den area. No tin nada. Arbitro ta bisa no. Tur kos ta sigui. Jergy Winklaar ta sali pa Estrella. Su toke a mucho abri. Dan Boef ta tene bala bon den tereno. Sake di banda, sake di banda pa Estrella. Bala saka rapidamente. Akinan nos ta mira. E hungador Papa Isenia pa Beto di taconcito su pase ta sali un poco largo. Aki nan nos mira tin un tiro liber. Nos mira. Exacto. Tiro liber pa Estrella. Ki purá. Casper ta dominá den su mes teritorio. Aki na Rachel ta gana e bala. Bon atenshon! Myron Rombley ta drenta den área! Virgil Arcilia. Virgil No pasó nada. No pasó nada. No pasa nada. No Einan pasó cansancio nada. tambe ta un rol. Adri ta dominá. Papa ta drenta. Adri ta kita. Aki na na Omar Semeler. Nan ta drenta fuerte riba dje. Tata Alberto. E ta bole buscando Myron. E cabezazo di Virgil. Virgil Ercilia atento den e parti defensivo. Aki ta Adri. Adri ta buta e bala abou. E tin cu laga e bay. E tin cu laga e bay. E tin cu laga e bay. Pase Krel. Rechazo ta bini di parti ta Chando no. No, esey ta Gilbertson. Gilbertson, E dos Gilbertson. kraag na e pase otro ren. Na, e ta rumannan ta. Ta rumannan ta. Aki nan Reydolf. Ya, bo no mag bis'é, pero Reydolf ta konosé pa esaki si. Sí, sí. Reydolf Felix, asina ku tin algu asina aki, awor e ku Jan bai altu huntu, e bala ku e hasa riba Jan su schouder. Ke men nan dos a dal schouder ku schouder, pero Reydolf a bai abou n'e momento tanke na su fabor tambe. Esaki ta práktikamente kon eksperensia, esaki ta práktikamente tambe si bo ta ganá, si bo ta forma parti di kualke ekipo, e minütnan ki ta presioso i si bo por kita kada bes a un tiki for di nan, ta algu ku por resultá na bo fabor. Foral si bo ta ganá. Tiro liber na fabor, no, sake di banda e bala kita, na fabor di Estrella. Sake di banda na fabor di Estrella. Tin ku bisa big ups pa Myron Romley tòg awenochi. Apart di e tiro liber ku a kubrí pa Sigrel ku a bira gol, Myron a para un tremendo partido awenochi pa su ekipo Vespo. Saki di banda kobra, Gerson ta dominá riba e banda drechi. E ta krusa, e ta saka un tiro di skina. Semper bai un tiro di skina ta importante pasobra e ta mitar pinalti. E ta mitar pinalti. Nos ta mira Gerson. Gerson ta bai krusa. E ta bai krusa. Sigrel Bernet ta atento. Tur hende ta atento. Fanatikonan ta atento. E kruse, e kruse ta bon! E tiro! E ta saka e bala fe den gol! Oh, sin gaña, Gilbertson ku e gol di kampionato, Gilbertson ku e salbashon Di oro! Nochi. Sigur ku si! Salbashon di oro! Wak e ripitishon. E bala ta serka e hungador Beto. E ta dominá bon. E ta kita Big Velo Chalfe su kurpa, su pase. E hungador ke drenta kita. E hungador ke drenta na lugar di Vespo. Estrella ta bai bek den atake. Estrella ta bai bek. Jan, su pase largu dilanti. Ai, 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 hungador ki no a spera e hugada aki. Ta kua hungador ta? Jairo a drenta, nan mi wak ken a sali pa ekipo di Estrellas. Nan kore mi ta mira ku ta Jairo, pero aki nan e mester ta ta un tiki mas atento. Bon pase si purba di Adri Silveri, pero awor aki kada minüt, kada sekonda ta konta i kada un di nan ta presioso. Pero sin gaña bai bek. Tremendo salbashon awor di Gilbertson, pará riba liña, despues ku e bala ta práktikamente ta so ta tin ku pasa pa e drenta gol. Nos tin dies minüt den di dos tempu di verlenging. Dos pa un pa Vespo. E bala ta bons. E ta kai serka e hungador Casper di Taconcito. E ta yega serka Isenia. Isenia ta kap. Isenia ta wanta e bala bon. E ta kana bin riba e banda robes. Su pase filtra bon pa Beto. Beto kita akinan pa Adri Silveri. Silveri ta entrega e bala na Tata. Di Taconcito e ta buta e bala pa Raigel Jansen. Raigel ta entregando e bala na e hungador Myron Silveri. Myron ta riba e banda robes. E ta domina. E ta sali bunita pa dje hungador. Pero e hungador ta kita e bala. Tiro liber. E bala ta kita bunita pa mi wak. E bala ta kita bunita pero e bala ta kita oportunista tambe pasobra dikon pasobra einan ta un peliger kompleto. Mi ta mira si Grelle kinan ta bin kalma Myron. Mi ta kere den ora bo ta den e tenshon aki den e final e extra minuutnan aki e tenshon ta un ròl tambe. Mi ta kere Myron einan ta reklamando pero e tenshon ta hopi alto awor aki mirando ku. Esei por ta e oportunidat kisas pa bai dilanti, pero awor aki ta resultá den un tiro liber ku te ainda ta peligroso. Dies hungador di Vespo den área grandi. Nuebe hungador di Estrella tambe ta den área grandi. Tiro liber na fabor di ekipo di Estrella. Barrera di dos homber. Pitazo t'ei. E cruce ta bini. E cruce ta den área grandi. Cabezazo! Na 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 banda! Ta di Big Velo Mi Charles! tin ku bisa bo Randy ku dies hungador di Vespo den área di dieseis, Big Velo Charles a haña un chèns pa kòp liber su so sin niun preshon di hungador di Randy Vespo. Dikon si Real no ta para einan? Eksakto. Si si Real ta para einan, ay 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 e fanatikonan ki lo ta ta riba abou. E bala saka te den tereno di ekipo di Estrella. Adri ta kabesá. Adri pa Jansen. Jansen ta bira den sirkulo sentral. Su pase ta pa Big Velo Charles. Big ta kap kita un. E ta bolbe bira. E ta bai laga Chando. E ta entreg'é na Gerson Agustin. Gerson ta bai krusa. E ta bai krusa buskando hungador ku ta Sigreal Bernet. Aki nana Myron Silveri ta purba dona domina y ta entrega e bala na e hungador cu ta Tata Alberto. Tata ta bay cruza atrobe, drentando di cabeza wel direccion Marte. Otro cabezazo, esaki ta un otro hungador di Vespo cu ta den e partido. Saliendo awor ta e hungador Piare, ta rechaza e bala y ta dale den curpa di Sterling. E ta bira saque di banda na favor di ekipo di Vespo cu ta gana 2-1. E oloshi ta sigui cana, e oloshi ta sigui cana yegando dies. Tres minuut di e di dos tempu di verlenging. Nos falta solamente dos minuut mas pa nos yega 120 minuut. Anto pa Vespo por kuminsá kanta, kanta, kanta viktoria. E bala ta bek den tereno. E ta serka Tata Alberto. E ta tresiendo trankilidat. Buscando Adri Silveri den parti central. E ta entreg'el e awor na Big Velo Charles subiendo riba e banda drechi pa Estrella. Atacando Estrella. Nan ke empata e partido. Big ta bai, pero Offerman ta saka e bala na banda. Offerman ta saka e bala na banda. Aki den tin manera un silencio awor aki. Exacto, mi ta kere tur hende su curason ta bati claba, duro. Tin di nan cu curason awor ta para ketu ketu. Ke men ban wak. Gerson Agustin e tin ku laga e bala bai lagando Big Velo Charlie ta krusa den área. E bala ki ta aki na Offerman ta rement'é den laira. Bala ku ta bons. Beto tambe ta rement'é den laira buskando Papa Isenia. Isenia no por dominá. Koriendo Jerzy, koriendo Felix. Felix ta pasa kita. Aki Adri ta gana e bala bo. E peliger ta iketu bai. Subiendo Adri. Adri su pase rechaso di Cha e hungador Piar. Domina pa Papa riba e banda robes. Atencion Rincon. Atencion Noord Salida ta derumba Papa. Esaki ta karchi. No tin nada. Arbitro ta bisa no tin nada. E bala dilanti. Domina pa Chando. Chando nan ta pusha Chando. E bala kita. Aki nan ta subiendo Jergy. Atencion. Big Velo Charles ta drumi pero el a lanta bek. E cruza ta bin. Den area grandi. Ay ay ay. Rombly ta sali. E tin e bala den su poder. Awor ta Vespo. Awor ta Vespo. E pase. E pase. Domina cu pecho kinan. Saliendo Papa meimei dos hungador. Tata ta sali for di mas. Rechazo ta bin di Virgil Arcilia te den man dje portero di ekipo di Estrella. Offside. E kas ta kas ta bon traha. I tur kos a yega. Nos tin riba nos oloshi dje sinku. Nos a yega shei binti. Nos a yega shei binti. Pero tin mas futbol pa bo mira. Aki tanta Estrella ta den atake. Myron Silveri. Myron. Myron su pase. Ay ay ay. Den boef den boef den boef. Beto ta pasa domina ku pechu. E ta bale un poko dilanti pa Redolf Feli. Redolf ta gana e balabon. Redolf Feli di takoncito. Saliendo kinan ta Jergy. Jergy ta subiendo. Jergy ta subiendo. E ta entreg'el na Gerson. Gerson ta bai. Gerson riba e banda drechi. Atakando Estrella. Virgil Ercilia! The sweeper! The Mister Sweeper! Virgil Ercilia awe nochi. The sweeper! Sin duda Virgil Ercilia. No tin awa pa laba, no tin serbete pa serka serka Virgil Ercilia. E bala ta bek den tereno. Gerson Agustin, e ta bira, e ta bira, nan ta tumbe, tiro liber, tiro liber, tiro liber pa ekipo di Estrella. Ta ken por ku nos, Ryan? E peliger te konstantemente ku bo no ta haya ni oportunidat di tuma un break pa mi duna komentario, Renny. Esaki ta e partido djawe nochi. Esaki ta e tenshon ku tur hende den stadion akinan por sinti. Falta algun segundo pa un ekipo su fanátiko bai laira i grita pa e viktoria. Pero ainda tin un oportunidat pa Estrella. E último oportunidat! E último oportunidat! E kurason ta bati, e narashon ta zona, te den bo kurason. Tiro liber pa Estrella, Gerson Agustin, Gerson Agustin, Gerson ta krusa duru! Esaki ta tur! Esaki ta tur! Esaki ta bai bira tur pasobra ya Koki ta kana den direkshon di e sirkulo sentral. Bon partido Ryan! Tremendo partido, tremendo fanaticada cu a yega stadion awe. Tabla lo bay bula djabierne aki. Manera ke ta premira Young Boys vs SV Vespo. Sake di gol, e fluit a bai boca, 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 final, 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 final di e 120 minuut y Vespo ta den final. Rincon ta bai enfrenta Nort di Saliña. Djabièrnè, Vespo kontra Young Boys, Young Boys kontra ekipo di Vespo Ryan. Djabièrnè ki no ta bai tin lugá pa pone hende den e stadion aki. Paso kere mi, kada un fanátiko di Estrella ta bai ta aki den ta pa grita pa Young Boys. Kada un fanátiko di Rincon ta bai ta bini ta aki den pa ekipo di Vespo. Djabièrnè ki ta loke nos ta yama Playa kontra Rincon. Fanátikonan yega. Sòru pa bo bistí na bo koló, sòru pa bo bistí na bo ekipo, pero ban hasi un fiesta akinan. M'a komprondé ta bai tin animashon tambe di e agrupashon Penche Penche Penche, sòru pa bo tei pa bo tendé. Korektamente. Esaki tambe ta bai bira tur kos pa nos den nos transmishon. Nos ta trese tremendo narashon pa bo. E narashon ka sona te den bo kurason. No laga niun hende gaña bo, pasobra awe ta bo mes a skuch'é. E narashon ka templa bo kurason ta esun di Bos di Boneiru, 94.7. I otro siman, òf otro siman, djabièrnè awor, djabièrnè nos ta aki den abèk. Ke narashon, esun ku ta sona te den bo kurason, akompañá bo tras di kámara, Boris, tambe Tieni. Tambe kompañá bo tras di e botonnan. Esun ora bo ta por a mira e ripitishon dje golnan. Sharit da Silva piloto. Na studio nos ta tin nos ta tin e e e homber mes, Feliciano piloto. Anto e kasnan komersial e kasnan komersial tabata den bos di Woti Sandoval Cristobal Emerenciana. Bala bala Erika Mercera tambe a kompañá nos i. E comentarionan di Ryan Marta y naturalmente Renny Winklaar a forma e duo Doble R. Te den bo curason. Te djabierne cu Dios ke. Bay poco poco.